ดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะกระเทยเพื่อขายปวดเขาไปรับศึกนัก สวยมากสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับ Honkai Star Rail แพท3.0นานปี นานปีจะได้มุกนี้กันเพราะว่าคือพอโยเกือบปีหนึ่งในการเปลี่ยนแพทเพราะฉะนั้นก็เราจะได้เล่นกันสักทีนะว่าขึ้นรถมาเดี๋ยวไปนอกเราจะไปดาวใหม่กันและนี่ขึ้นรถแบบขึ้นรถจริงๆอีดอกขึ้นรถไฟอ่ะรถไฟไปดาวไปเลยค่ะอีดอกสวยมากเปิดไลน์แป๊บเห็นเขาว่าในเรื่องรอบนี้8 ชั่วโมงเกือบ9 ชั่วโมงใช่ปะเห็นเขาว่าบางที10 ชั่วโมงเลยนี่ เราไม่เล่นวันเดียวจบหรอกอีดอกเหนื่อยไปวันเดียวจบก็เหนื่อยไปพูดตรงไปเริ่มเลยไม่ทันจะใช้เวลาสักกี่นาทีกันก่อนเริ่มไล่เมาส์ก่อนมีบานอฟมันส่งอีบานอฟมันส่งมาว่าคือตอนแรกอะฉันเป็นสองฝรั่งที่เขาเล่นแบบอัดเป็นคลิปมาใช่ปะแล้วฉันเห็นว่าเขาลงกันเป็นหลายๆพาร์ทแล้วฉันรวมเวลาดูแล้วฉันก็ส่งมาเว้ยแล้วฉันก็บอกว่าจบค่ะแล้วบอกว่าแล้วอีบานอฟก็บอกว่าอีดอกเรียกว่าดัตแลนด์2สู้อยู่นั่นแหละพอหลังอุทกภัยก็บอกว่าดัตแลนด์ก็ไม่สู้นะคะอีแค่2 บทแรกเดี๋ยวก็จะ8 ชั่วโมงแล้วอีดัตแลนด์เอาอะไรมาสู้8 ชั่วโมงแต่อีดัตแลนด์ได้ไปแล้ว4 ชั่วโมงจ้ะเพราะเราจะพยายามเล่นเท่าที่เราเล่นได้เนาะจริงๆคาดการณ์ว่าวันนี้ต้องจบดูชัตเตอร์แต่ว่าไม่รู้วันนี้จบไหมนะอัปเดตไอดีเบื้องต้นก่อนทุกคนไม่ได้เห็นไอดีจะด่านมากแล้วเนาะคือฉันเปิดอะเคอร์ลอนแล้วสวัสดีเคนด้วยนะกูจะเปิดอะเคอร์ลอนแล้วฉันจะเปิดอะเคอร์ลอนตอนมันรีรันมาแล้วอันนี้คือ แล้วก็สารภาพบาปเลยว่าตั้งแต่โรบินเข้าไม่ตั้งแต่เปิดเทอมผ่านอะยังไม่หลุดเรทเลยโทรผ่านไปไฟไฟไปเจดเจดมาเฟยเซียวเจ้าชื่อเฟยเซียวอะคือรันแล้วก็ซันเดย์ ยังไม่หลุดเลยสักเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแบบสปีดรันไปเลยแล้วกันเนาะไปเริ่มน้ำอุ่นพร้อมไปกันเลยไปเริ่ม Please stand by ผู้โดยสารทุก passengers. ท่านเปิด The รอสัก navigation ครู่ meeting การ will ประ be ชุมเส้นทาง starting จะเริ่มขึ้น soon. ในอีกไม่ช้าไอสวาไม่เข้าร่วมเหรอเขาบอกว่าตัวเองเป็นแค่แขกที่ร่วมโดยสารไปด้วย ไม่ควรเข้าก่ายเลือกเส้นทางของทางขบวนรถไฟต้องจะรอฟังผลอยู่ที่ตู้ปาร์ตี้นะและเป็นบุ๊กคีเปอร์คนนั้นก็บอกด้วยว่าเชื่อว่าทุกคนจะต้องเลือกเอฟเฟอร์เรียแน่นอนถูกบอกออกซะแล้ว ทุกคนคงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วสินะมาฝันจุดปลายทางกันเถอะ Since everyone's แต่ไม่ดูกัน here, พอแล้วจะเริ่ม Capcom ประ will กาศตัว start เลือกเลย presenting นะ our options. อันดับแรก First up คือ is ดาวมหา the สมุทรลัง oceanic ชา planet คา of Lushaka. ลูชาคา
ที่ได้เป็นบ้านเกิดของคุณมิคาเอลและลูชาก้าก็เคยได้รับผลกระทบจากเซลล์ทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าสภาพปัจจุบันจะเป็นยังไงบ้าง Next, we have Let's see, look, Melustardin, I'm the hard. agate world. เมลูสตาดินเป็นสถานที่ที่อินเดียแห่งความการบังเกิดโลกแห่งความการที่ไม่มีวันเสื่อมสลายว่ากันว่าที่นั่นคือหนึ่งในจุดปะทุดังเดิมของสเตลลอนแต่ว่าคงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ Given the Express's fuel situation, it's worth us คือ thinking เสียง through ตัวเดิม our ก็จะหายไป options ใช่ปะ carefully. ตัวใหม่เสียงอย่าหายพอแค่ดีฉันไม่อยากหนีไปเลยญี่ปุ่นเนาะ And finally, อัน the สุด most ท้ายและ adventurous เป็นตัวเลือกที่ option, บ้า the มีบ้านที่สุด eternal ด้วย land, ดินแดนที่ลาน Amphorius. แอมโฟเรียส Planet not recorded in the data bank. And a world even Akivilius โล never กที่ set ทักอา foot กีพี on. ก็ยังไม่ได้ไปเยือนมา But ก่อน if แต่ this ใครกษัตริย์ก็ไม่มี trailblazing ข้อมูลเลยสัก expedition นิด works out, แต่ถ้าการบุกเบิกครั้งนี้ประสบความสำเร็จ it could solve our fuel ปัญหาเชื้อเพลิง problem. ก็ถูกแก้ไขรถไฟจะกลายเป็นเครื่องจักรนิรันดร์สถานการณ์พิเศษไม่มีใครอยากไปมันจะไม่มีทางเลือกแฮะ Amphorius does have something to ตอนที่กับตัว offer. เลือกอื่นๆแล้ว unlike เดี๋ยว the มันจะ other มีเหตุผลที่ options. จำเป็นต้องไปแอมโฟเรียมากกว่านะ Plus, it's a อีกอย่าง completely ถ้าที่ได้ unknown เป็นโลกที่ world. ไม่มีใครรู้จักโดย What สมบูร better ณ์แล้ว place to ยังมีที่ไหน trailblaze? ที่จะบอกแก่การบุกเบิกมากกว่านี้อีกล่ะ I feel the same. While we know nothing about Amphorius, we know the other two worlds aren't exactly safe options. Anyway, if it's a risk we're taking, we might as well throw in some adventure for good measure. ให้มันรันไปเลยนะดูเหมือนว่าทุกคนจะเอ็นเอียงไปทางรถที่ยังไม่เคยปรากฏในแผนที่ดวงดาวมาก่อนสินะคำว่ารถไฟนี้ชอบดึงดูดพวกพ้องที่ชื่ออะไรเหมือนกันจริงๆแน่นอนว่าคำตอบของฉันก็คือแอมโฟเรียสเหมือนกัน Looks like Pom Pom's voting plan won't be needed ถ้าทางพิ after ธีหมดที่การ all. ตัดรถไฟเติมไว้น่าจะไม่จำเป็นแล้วนะปอม It's official งั้น then. ฉันจะขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าสถานีต่อไปคือแอมโฟเรียส Amphorius. Great! I'm looking forward to the conductor's jump เยี่ยม announcement. เลยที่เหลือแค่รอการตัดรถไฟประกาศการวางแล้วสินะ I'll be in my ฉันขอ room กลับไป freeing ที่ห้อง up ก่อน some นะ memory จะ on ไป my เคลียร์เป็น camera. กล้องถ่ายรูปสัก I'm หน่อย going to คราว have นี้ to จะไปถ่าย snap รูปสวยๆให้ some เพียบ pretty เลย pictures. เอาข่าวดีนี้ไปบอกคุณแบ็กสวานด้วยนะ กูเก็บสัมภาระเลยค่ะ กูไม่คุยละไปเก็บสัมภาระเลยฉันไปคุยเลยอีดอก ให้ได้เวลาแล้วไปหาที่น้องหนูที่พักก่อนดีกว่าเพื่อกับสวรรค์ด้วยนะ Ah, you're here. คุณมาแล้ว I hear the nameless นี่ are แปล going ว่า to ผู้มาเยือนนิรนามทุกคน Amphorius. จะเลือกเอฟเฟอ A ร์เรียสสิ very นะ wise เป็นการตัดสินใจ decision. ที่ฉลาดมากให้บอกคุณดา I Should am be a more memo keeper, keeper after huh? all. ความทรงจำไม่มีทางโก Memories หกหรอก don't lie. Memo keepers ไม่เคยได้ยิน traverse ว the ลีที่ว่า worlds แบบว่า only คิปเปอร์ to เดินทางท่อง collect หลายโลก precious เพียงเพื่อรวบ memories. รวมความทรงจำ Have ล้ำ you ค่าทุก heard วันหรือ that เปล่า before? It's my duty to การ salvage กอบกู้ความทรง unknown จำที่ถูกลืมเลือน memories. เป็นหน้าที่ข And อง the ฉัน Amphorius that ส่วน has แอฟ been เฟอร์เรียที่ revealed สะ by ท้อน the ในกระจก garden's เห็นส่วนความ mirror ทรงจ is like ำก็เหมือนกับส a มบัติที่อยู่ใน treasure ตู้โชว์ inside a ประ display สบการณ์ที่ case. ระยับแต่ไม่อาจเอื้อมถึงได้ Dazzling. I need a ต้อง sharp การตะปู nail to break คม through that เพื่อ glass. การตะปูที่ And คมที่สามารถตัด that's ทำลายกระจ where ก you ได้ come in. และคือการ Only through หรือก็คือพวก trailblazing คุณ can we ทั้งหมดนั่น reach เอ the ง heart of ที่พวกบุกเบิก Amphorius. เท่านั้นที่สามารถไปยังส่วนลึก Cut ของ through เอ the ฟเฟอ thick เรีย mist แล้วก็ผ่าน and bring บ้าน the บอกที่หนา world's ทึบพร้อมทำให้ความทรง memories จำของโลก back ได้ to กลับมาเห็น light. เดือนเห็นตะวันอีกครั้ง I trust you won't คุณ disappoint คงไม่ได้ me. ผิดหวังหรอกนะไปค่ะเดี๋ยวหาวาร์ปต่อ โอ้ยเราวาร์ปที่ใหม่แล้วดิ Attention passengers. ผู้โดยสารทุกท่านเปิดทราบแล้วกำลังจะทำการวาร์ปเปิดหน้าให้ดีนะปอม Hold on. There's nothing ไม่เห็น there. อะไรเลยใช่ไหมล่ะ
confusing. ชวนให้งุนงงเลยสิ The answer lies คำตอบนั้นซ่อนอยู่ hidden ใน in ท้อ the งฟ้าข้าง starry ทาง sky. Here it is. ดูสิ The isolated นี่ก็คือโลก world ที่ถูก that ตั can ดขาด only จาก be ภาย seen นอก through the ที่เป็นเพียง garden's กระจกแห่ง mirror. ส่วนความทรงจำที่สะท้อนมันออกมาได้ The eternal ดินแดน land. นิรันดร์ Amphorius Amphorius. ไม่รู้จุด I used ฉันเส little กมายากล magic เล็กน้อย so all of เพื่อให้ you พวกคุณ can สามารถมอง also เห็นรูปลักษณ์ see ที่แท้จริง what ของ it มันได้ looks ชัด like. ขึ้นนะ As you can see, อย่างที่คุณ Amphorius เห็น is surrounded แอม by โฟเรีย a ถูกห่อ mass หุ้ม of ด้วยมวล chaotic สารที่ matter โกลา that หล conceals it from แค่ the ที่จะสอด outside แดนได้จาก world. ภายนอก Nearly. การเดินทางระหว่างดวงดาวทั่วไปไม่สามารถรับรู้ Conventional ถึงการมีอยู่ของ interstellar มัน travel ได้ can't detect ยิ่งไม่ต้องพูด its ถึงการเดิน presence, ทาง let ผ่านหรือ alone ไปเยือน pass ที่นั่นเอง by or เลย land. Yet the garden แต่ส่วน caught ประ a กอบความทรง glimpse จำ of บางเห his ตุการณ์ที่แห่ง place, นี้ and ไม่ยังพบ along with ด้วย it, ว่าใน discovered นั้นไม่มีร่องรอยของผ่านที่ ever-shifting ไม่อาจคาดเดาได้ traces. ด้วย กูจะพากไปไหมเนี่ยผ่านทักษะเกี่ยวกับภาคกับห้อมเรากับเอฟเฟอรีสและลูกกันเขียนโชคชะตาของโลกเมื่อเคยบอกว่าผ่านสเตเดอร์ธรรมดาไม่มีการทิ้งร่องรอยไว้ในกระจกได้ ถ้าอย่างนั้นระบบดวงดาวที่โดดเด่นแห่งนี้ก็ทำได้แค่กำเนิดตัวที่เทียบเท่ากับเอเมเดเตอร์อย่างน้อย3 ตนสินะ I would even go as บาง far as ที to อาจจะเป็นเทพ say ดาราเองด้วยซ้ eons. For a world to have nurtured such marvels, yet still remain unheard of throughout the cosmos? Now that is hard to fathom. ำผ่านได้นี้พวกเราได้ดูแล้วว่าปัญญาคือหนึ่งในผ่านทั้ง3 I can reveal the second. และผ่านที่ In 2คงไม่จำเป็นต้องปิดบังทุก You've คนห all รอก seen it เมื่อกี้พวกคุณคง just ได้เห็นเองกับ now. ตาแล้ว It's มัน the คือความทรงจ remembrance. I see. Then it makes sense that a messenger of the garden would be capable of unveiling Amphorius for us. ำผ่านนี้น่าแน่เลย What อะผ่าน about สุด the ท้ายนะ final path? น่า Unfortunately, เสียดาย fate โชค is ชะตาไม่ keeping ยอม the ให้เผยเห็น third เบื้องหลังของ path มัน a ตัวเอง mystery. ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผ่าน I ที่ don't 3 know คือ what อะ it ไร is, hidden beneath มัน the แฝงตัวอยู่ภาย brilliance ใต้ of แสงของปัญญา erudition and ความทรงจ remembrance, ำและ yet คอยเข้าหัด possessing กับ enough ทั้งคู่ power to อาจเป็น rival สม the ดุล other ความลึก two ลับหรือแม้ก็ paths. อมตะฉันเองก็ It ไม่แน่ could ใจ be เหมือน the กัน equilibrium. This white ribbon of light บางที encircling แถบแสงสี Amphorius ขาว might ที่พัน very ล้อ well แอม be โฟ a เรียสไว้อาจ product เกิด of จาก the การที่ผ่าน three ทักษะเกี่ยวพันกัน interwoven ได้ paths. และมีเพียงผู้ก้าวเดินบนเส้น Only ทาง when บุก path เบิกอย่างทุกท่าน striders เท่า of the นั้น trailblaze ที่ enter สามารถ the เข้าไปใน center ใจ of the กลางของวังวน vortex, เพื่อมองดู will รูปลักษ its ณ์ที่แท้จริง true ของมัน nature ได้ be revealed. จะว่าอย่างนั้นเถอะแต่ข้อมูลบางอย่างก็ไปอยู่ดีปัญหาในการปฏิบัติคือตอนนี้ไม่สามารถหาพิกัดลงจอดได้ทีนี้เราพวกเราอยู่ในทะเลเขตสุญญากาศที่ไม่มีออกซิเจนหรือลาวาภูเขาไฟก็ได้ รู้ว่านายเป็นกลัวตาย แต่ว่าอย่าวู่วามเป็นสิ่งทุกคนเป็นห่วงนายมากนะดูเหมือนจะมีคนอดใจไม่ไหวอยากลงจอดรถเต็มแก่แล้วนะ Wait, เดี๋ยวก่อนขาดไปคนหนึ่ง think หรือ we เปล่า might be. มาร์ทล่ะจำไว้ก่อนว่าก่อนออกเดินทางเธอบอกต้องจัดเตรียมกล่องก็เลยกลับห้องก่อนจากนั้นก็ไม่เห็นเธออีกออกมาอีกเลยแปลกจังปกติเจ้ามาร์ทน่าจะเป็นคนที่ก็จะเดินรถที่สุดถ้าเป็นวันที่หนึ่งต่างไปจากทุกทีล่ะไปเช็คที่ห้องเธอดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับยายมาร์ทนะอีดอกนี่เห็นสุดๆเธอคือไม่ต้องแปลกใจนะคะกระเทยสุดน้ำมูกมาร์ทเธอหยุดหรือเปล่าเธออยู่ในห้องไหม Yeah. ฉันอยู่ Sorry, guys. ขอโทษนะ I don't know ไม่รู้ทำไม what's พอวัน wrong. เสร็จแล้วก็รู้สึก I เล่น just แรงขึ้น feel มา really เลย weak after the warp. เธอไม่สบายเหรอ I ฮะ doubt ไม่หลับ it. มั้งสาวน้อยสุด Pretty ๆจะไม่ girls สบาย aren't ได้ยังไง supposed to get sick. คุณแบ็กสวรรค์แล้วก็คุณช่วยตรวจสอบความทรงจำให้ในห้องให้หน่อยได้ไหม Gladly. ให้ฉันจัดการเอง I
I'm seeing ดูจากความทรงจำของบาสแล้วจู่ๆเธอก็เปราะบางลงราวกับถูกอะไรบางอย่างกัดและกดทับร่างกายไว้ as if something ความเปลี่ยน was แปลงเกิดขึ้นในเสี้ยวพริบ weighing on ตา her. ไม่ได้เกี่ยวกับอาการป่วย The นะ onset of it far. Perhaps it's the effect of some external stimulus? หรือจะเป็นผลกระทบจากภายสภาพแวดล้อมภายนอก Oh, why is ทำไมทุกคน everyone ถึงมากันหมดเล here? ยล่ะ I should ถ้า have รู้แต่แล้ว cleaned ก็ค my งเก็บกวาด room. ห้องก่อนแล้ว I invited Sunday to help with the diagnosis. He grew up in a star system rich in memoria. When it comes to mental healing, he's quite the specialist. You've all been to โอ้ย Pentagon ไม่ได้เปลี่ยนสถาน before. การณ์แล้ว I presume Usually you're what aware of you how want some to might do find is themselves in a to synesthesia plot. dreamscape after. I'm guessing แต่ this ว่าตอน is นี้คน something สนุกกับ similar. คุณมาได้รับผลกระทบบางอย่างจาก Miss ภาย March นอก appears อาจ to จะ be ที่มาจาก affected ผ่า by น a หรือเทศ certain ดาราหรือแล้วก็ external ตัวเอฟโฟเรีย stimulus. เอง Perhaps a path, an eon, or even Amphorius itself. I ฉัน agree. เองก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกัน That's likely. Why is she the only one affected? There's no way to tell ยัง at ไม่ this รายละเอียด point. แน่ชัดอาจจะขึ้น It อยู่กับ could เวลา just be ก็ a ได้ matter of time before everyone feels unwell. Before we identify the cause, my suggestion is for Miss March to avoid venturing anywhere near Amphorius. It's okay, Himeko. I'll be good on my own. Go ahead, guys. I'll catch up once I feel better. Here. Take my camera along. ให้นาย I พก was กล้องถ่าย planning รู to ปไว้ take ด้วย photos when นะ we got there. อุตส่าห์คุยกันว่า But พอดีจะ looks รีบพุ่ง like ไป you'll ถ่ายแล้ว have ใน to แท้ help เขา me ต้อง with ฝากนาย that แล้วล่ะ now. เรื่องอย่างนั้น I ดี know ว่านาย I เพิ่ง can ผ่าน always ได้ count on you. ทุกคนให้บาสพักผ่อนเถอะพวกเราไปคุยข้างนอกกันดีกว่า Yeah. ไป You เถอะ guys ไปเถอะ go ไม่ on ต้องห่วง ahead. นะจะ Don't คราวหน้า worry จะกลับ about ไป me. เป็นสาวสวย I'll be ผู้ล่า back เริง to สดใส being เหมือน my เดิมเอง hyperactive เดี๋ยว and ถ่ายรูปเย adorable อะๆล่ะ self ฉัน by จะ the ตรวจ next การ time บ้าน you นะ see me. Now, Do you think March 7th's past could be connected to Amphorius? อุ๊ยตายแล้วเปิดปมใหญ่มาเลยเหรอคะคงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกเพราะไม่เห็นเบาะแสอะไรที่เกี่ยวข้องกับซิกแพชไอเลยอาจเป็นเพราะพลังบางอย่างของแอมโฟนิสที่ปรากฏบนตัวมาร์ก่อนคนอื่นๆมากกว่าผู้บุกเบิกการเดินทางบุกเบิกในครั้งนี้ฉันขอเป้าหมายให้ได้เป็นกระดานถึงไปแนวหน้าได้ไหมมีปัญหาหลังผ่านเรื่องนั้นเป็นคนที่มาแล้วบุกเบิกก็กลายเป็นผู้มีนิรดาที่เก่งกาจเหมือนกันสินะสถานีแอฟริกามีความบาดพิเศษผู้โดยสารรถไฟจึงต้องมีส่วนลดกันทุกคนการสำรวจโลกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆดีกว่าเชื่อว่านายกับนันเถิงต้องดูแลกันและกันได้แน่ So we're staying behind to take care of the grown-up stuff. อย่าเพิ่งร้อนใจไปสิเวลต้องมีโอกาสให้นายได้รอดแน่ Someone should be ๆ taking มา care ก็ of ต้องจำเป็น March ต้องมีคน 7th ช่วยดูแล too. เดี๋ยวฉันช่วย I แล้ว can do กัน that. I'm fine with any ไม่ arrangement มี you คน have ตัว for แย้ง me. แล้วแต่ดูท่าจัดการเลยดูเหมือนทุกคนจะเห็นพ้องต้องกันแล้วนะงั้นพวกนายสองคนตามฉันไปที่ตู้ชมวิวเถอะฉันเตรียมแผนสำรองในกรณีฉุกเฉินเอาไว้คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้เปิดเผยเร็วขนาดนี้สมาชิกทีมภาคพื้นดินมาครบแล้วเจ้ากัปตันรถไฟประกาศแผนสำรองได้เลย Yes. Seeing how การ this เดิ is นทางครั้ง going นี้ to อันต be a รายมาก perilous กัปตันรถไฟ expedition, และผู้บังคับบัญชาการบนรถ Pom ไฟ Pom จะ and ได้ the เจอของขวัญ navigator ผู้ have come พิเศษ together ไว้ให้พวก to นาย prepare us your ตู้รถไฟ very ตู้หนึ่งของแหล own กป้อม car. เอฟโฟเรียไม่ได้อยู่ในขอบเขตการสื่อสารขององค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวไม่เลยขาดช่องทางในการสื่อสารระยะไกลไป และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกนายได้อย่างเต็มที่พวกเราจึงวางแผนที่จะแยกตู้รถไฟของ Astra Express ตู้หนึ่งเพื่อให้เป็นแคปซูลลงจอดให้ด่าพอถึงพื้นแล้วยังสามารถใช้เป็นเซฟเฮาส์ได้อีกด้วย The car you're getting has its own thrusters, so just That's buckle up, right. and it'll take you into บนรถตู้รถไฟมีข Amphorius นาดตัว and เคลื่อน land แย you กต่าง somewhere หาก safe. ว่าต้องพาพวกนายไปที่แอฟเฟอเรนซ์และลงจอดในพื้นที่ปลอดภัยได้แน่นี่ก็พร้อมบินแล้วลุยกันเลย Oh no, you ไม่ don't. ได้นะ Only แต่ in หากการสังเกต extenuating ฉุกเฉินอย่าได้ circumstances. คิดว่ารถไฟจะสา Don't มารถ go แยกส่วนได้ thinking ตาม you ใจ can ชอบเชีย detach นะ cars from the
Get going เดี๋ยว whenever แล้ว you're ก็ ready. ออกเดินทางเถอะฉันรอ Pom ประ Pom กาศดิ can't ฉันคอยอยู่ wait นะ to ป้า hear about your 'Car ready for detachment. เดี๋ยวแยกตัวละไป3 two, 2 1แยกนี้เลยเหรอใช่ค่ะสับผ่านไปสักพักแล้วเธอแต่เธอนั่งพี่อยู่ที่มุมหนึ่งของเจ้าเราบอกฟังไม่รู้ตัวเป็นตายแล้วดียังไงบ้างอุ้ยแล้วก็หมดสติไปมันจะแบกได้ออกมาแล้วก็ตกไปเหมือนกันช่วงที่วิโตรไฟคอยคุมกันหน้าขาดแล้วด้วยพอเลยเขาต้องพึ่งตัวเองสักพักต้องหาที่ปลอดภัยใช้เวลาหาที่มันก่อนถ้าโดนจากซีฟูซ่าที่อยู่รอบๆลูกบ้านนี้แล้วแต่ว่าแอฟริกาเป็นอะไรทำอยู่แน่นอนอันนั้นก็คือพวกเราอาจจะไม่เป็นมิตรกับผู้ไปเยือนต่างแดนก็ได้อันตรายมากคนอื่นมาไม่ได้ เอ๊ะมีอะไรเหรอมันไม่เสียอะไรนะมีคนอยู่ใกล้ๆรอตัวหยิบอาวุธขึ้นมาก็จะดูแล้วก็ว่าสิ่งที่อยู่ประตูคืออะไรคือมันพากูลงจอแบบนี้เลยเดี๋ยวก่อนประตูเปิดเองเหรอมืดจังตอนนี้ยังกลางคืนอยู่นะอะไรเนี่ยอันนั้นก็สิ่งที่มีสีชมพูอะไรเนี่ยหายไปแล้วไม่เปิดโอกาสให้พวกเราได้ตรวจสอบสถานการณ์เลยได้เห็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตตัวนั้นไหมไม่เหมือนภาพพันใดก็ตามที่บันทึกในเอกสารเลยแน่นอนเป็นเรื่องสิ่งที่พวกเราไม่รู้อย่างแท้จริงที่แน่ไม่เคยพลาดไม่ได้เราเตรียมอะไรหลายที่สุดแล้วภาพปัญหาเรื่องปัญหาไปก่อนการโจมตีเมื่อกี้อนุภาพไม่ธรรมดาเลยจินตนาการไม่ออกเลยว่า
ดาวชายขอดที่ตัดขาดจากโลกภายนอกมีเทคนิคอาวุธแบบนี้ได้ด้วยปรับไม่ได้เหมือนกันอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ที่เกินไปเวลานี้ไม่เหมือนขอบเขตที่เคยอาศัยนักสิ่งประหลาดเมื่อกี้หายไปไหนแล้วแต่ว่าดูตรงนั้นสินั่นหมายอะไรสามารถพบเป็นสิ่งรูปปั้นขนาดใหญ่อยู่ทุกที่ในพื้นที่ไม่เพียงแต่มีวิทยาการด้านวิศวกรรมที่ก้าวหน้าแต่มีคัลเจอร์บางอย่างที่เป็นสากลโลกกันอีกด้วยถ้าสิ่งนั้นอยู่ห่างกันเกินไปเลยมองไม่เห็นรายละเอียดเท่าหมดตื่นสินี่กดชัตเตอร์เลยแล้ว แย่ละนักเรียนผู้บุกเบิกระวังดูเหมือนไม่ได้มาเป็นแบบปิดนะแล้วดีไม่มีลมหายใจสิอะดินซีหรอดูเหมือนพวกมันไม่คิดจะปล่อยพวกเราไปนะจะหลับเป็นทางตันกับหน้าผาเขาต้องสู้แล้วล่ะเราบุกเบิกทั้งหมดเลิกคือต้นไม้ไม่หมดที่ถูกเบี่ยงออกไปดูกันเลยอะไรก็ไม่รู้นะอีดอกไปกันA little more heat. How familiar. โอ้ยให้ไปต่อยแรงจังอะเอ้ยปีครับต่อยแรงเกินไปครับปีครับต่อยแรงเกินคุณปีมึงต่อยแรงเกินI like adding a few more seasoning. คุณปีต่อยแรงเกิน It too shall fall. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. Ready for another? I like adding fuel to the fun. A little more heat. I'm honored. Since you're already here, why not have a meal before you leave? That's half ต่อย the แรง work. เกินอีดอก Destined for oblivion. Again. I see through you. That's half the work. I weep for the departed. It too shall fall. ออกมันไม่หยุดหย่อนเลยจะกลายออกไปยังไง ระวัง You've got something พวกขอบ interesting. ที่ปล่อยผ่านไม่ได้พวกขอบที่น่าสนใจดี ว้ายหรอ I bear no harm. I just want อย่าเพิ่ง everyone เข้าใจ to be ผิด safe. ที่เป็นเพื่อนรักษาความปลอดภัยของทุกคนนะฟังที่เขาพูดรู้เรื่องแฮะความปลอดภัยของทุกคน Roaming around a อยู่ใน place ที่ like แบ the บ abyss with พวกลึก weapons การ in ถืออาวุธหมาย tow ถึง is a การ show ท้าทาย of รูปแบบหนึ่ง provocation. ถ้าพวกที่เป็นลูก Those สมุนของ soldiers ไททัน are แห่ง minions ปฏิ of ปั the กษ์ strife แต่ว่า type. จะกำจัดศัตรูภาย They're นอก not อย่าง known ไร้ to ความปรา stop ณี until if you ถ้า continue พวกนายยัง brandishing แกว่ your งขออาวุธ weapons, ต่อไม่พี่ you จะทำให้ won't ตัวเอง only กลาย be เป็น putting เหยื่อ yourselves. Their looming แต่ยัง blades นำพา will เขาเดิน come เป็นสู่คน down ที่ไม่รู้ on อี the โดอี heads เด of the ด้วย innocent. แต่ภัยด้วยคำพูดดีก็ได้ดิ
ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการสุดโต่งแบบนั้นเลย It's difficult to tell คือทั้ง if สอง you're ก็ปรากฏ friend ตัว or อย่างกระทัน foe when หั you น appear จะ out เป็น of มิตร thin หรือศั air. ตรูก็ยังไม่รู้ Even without อีก your อย่างหนึงพวกนายจะ weapons, เป็น a great มีอาวุธ power ใน still มือ lurks แต่ยัง within มี you. พลังที่ไม่อาจมองข้ามได้อยู่ I could be putting ไม่แน่ myself คน in ที่ตก harm's อยู่ใน way อัน for ต all ราย I อาจจะ know. เป็นฉันก็ได้ใครจะกล้าประมาท I'd be ล่ะ unwise, so. ถ้าอย่าง Care to นั้น share ช่วย the บอกเป็น reason ส่วนของ for พวกนายหน่อย dropping ได้ in ไหม on us? แขกที่ล่วงหล่นจากท้องฟ้า Fine on. Look what you did again! Taking off only to get yourself into trouble? ไถ่นอนเดทไถ่อีกแล้วนะวิ่งเร็วสะบัดเลยแต่อย่าก่อนเรื่องตามเธอใจอีก You even ruined his weapon! แล้วทำไมถึงหาว่าคนอื่นเขาทำแบบนี้เลยเนี่ยบทการนี่เป็นมารยาทในการทำงานคนแปลกหน้าหรือไง I was just trying to fix our problem in the ก็แค่ safest ใช้ way วิธีการที่เห possible. มาะสมที่สุดในการแก้ปัญหาเท่านั้นเอง How is ไม่ this เหมาะสมเลยสักนิดจะหายแปลกได้ทั้งสองท่านควรจะเริ่มเลิกใจดีซะก่อนนะ แล้วก็จากก็เป็นเรื่องเหลือกันไม่จำเป็นต้องมาทำรหัสกันเองหรอก No need for things to get so Snowy's just ใครน่าคงกลัวว่าพวกนายจะเป็นคนช่วยที่มาจากท้องฟ้านะแต่พวกเราเรื่องไม่ต้องสองคนไม่ได้มีจิตนาร้ายอ่ะคือต้องคอยรับตัวก่อน พวกเราคือทริปปี้จากไดโนเสาร์โพลิสแต่นี่คือไทปันนี่ขอโทษสิ All right, if you ใน say เมื่ออา so, จารย์ที่พี่ Treeby. พูดขนาดนี้แล้ว I เดี๋ยวต้องขออภัย apologize for ด้วย my earlier ทั้งสองคน behavior. ลงจอดในพื้นที่อันต I ราย was พอ overly ดี wary แต่ยังมี because วิธี both การ of เปิด you ตัวอย่าง landed in พิ this เศษขนาดนี้ tumultuous อีก region. Put me เป็น on ทาง high ฉันเองที่ alert. เราแวกเกินไป ก็พอเข้าใจได้เพราะเรามาจากนอกท้องฟ้าเป็นผู้บุกเบิกที่ลงไปยังโลกนี้บอกทุกอย่างนี้เลยเหรอพวกเขาเห็นหมดแล้วไม่จำเป็นต้องปิดบังหรอกถ้าเป็นคนที่จะโจมตีพวกเราจริงๆคงไม่พูดบ้างแบบนี้ Not from above the ไม่ sky, ได้มา but จากท้องฟ้า beyond. แต่มาจากนอกท้องฟ้ากันสินะ Wow, ว้าว that's แบบ something นี้ else นี่เลยกับคนอื่น altogether. เลย You're like ทหาร you ทั้ง met สอง us ท่านโชค then. ดีนะที่พวกนายเจอพวกเราก่อนหมายความว่ายังไง She means you're ก็หมาย lucky ความว่าพวก because เรา we ไม่ won't มีทาง hurt ทำร้าย you. ทั้งสองคน The นะ same สิ can't be แต่ถ้า said เป็นคน for อื่นแล้ว others. ก็ไม่แน่เพราะนายโชคดีมากเลยนะ Let's talk แต่คุย somewhere กันที่อื่น else. ดีกว่าด้านนอกไม่ปลอด You've seen it ภัยเพราะนายก็เห็น firsthand. กัน It หมด isn't แล้ว safe out ใน here. วิหารนี้มีผู้ลี้ภัยอีกมากมาย As ที่ยัง you หลบหนีออก saw, ไป there ไม่ are ได้ still many refugees who haven't been freed in the. We're here to พวกเราเป็นที่ rescue เพื่อ and ช่วยเหลือ escort และ them พาพวก to นาย the พว holy กเขา city ไปยัง Alchema. เมืองศักดิ์สิทธิ์ They're the โอเค reason I ว่า had to be และนี่คือ absolutely เหตุผลว่า sure you ทำไม were ฉัน not ถึง here ขอให้ with ทั้ง ill สองคนหยุด intent. ต่อสู้ And และยืนให้ why I แน่ชัด wanted ว่า you พ to วกนาย put ไม่ away มีเจ your ตนา weapons. ร้ายเพราะถ้าเกิด If เรื่องที่ไม่คาด something คิด were to ขึ้น occur, พวกเราคงไร้ they would have no และ way กำลัง of ต่อ protecting ต้าน them. I'm Finan, from เป็น ID's ไทดอน Elysia. จากไอริเซียน Sorry if I ก็ขออภัย offended ที่ you ก่อนห just น้านี้ now. ทำตัวเสียมารยาทใช่แล้วปะกันนะจะชื่อแต่เธอของโซนี่คือ Friction really does spark friendships, ที่ huh? ดีคือพวกเราได้ทำความรู้จักกันแล้ว Here, เอา you can ดิ have your เอาวุธ weapon ได้ And here's และ your ก็หอกของ spear. นายด้วย Don't worry, วาง this ใจ isn't เถอะ entirely มันเป็นความผิด Snowy. ของไฮดาน I'm ฉันจะ sure เอาไป he ซ่อมมัน fixes ให้ it ได้ for เอง you. คนต้องควักเงินเลี้ยง It เครื่อง seems I'll ดื่ have to ม treat ชา Cartonis โท to a ดัส couple อี of กแล้ว drinks สินะ again. พวกเราเพิ่งมาถึงที่นี่และยังไม่มีคำสั่งอีกมากมายท่านทั้งสองท่านรับประกันความปลอดภัยของพวกเราได้และการเดินทางก็ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าบนทางด้วยเราคิดอะไรอยู่เหรอนี่เป็นจุดที่น่าสงสัยเหมือนกันเห็นได้ชัดเลยว่าหอกที่กำลังทำลายตู้รถไฟเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ถ้าสมมติว่าพวกเขาจุดได้สถานการณ์เหมือนกันแต่ผู้เลี้ยงพวกนี้ไม่ดูเองก็ไม่เหมือนการแสดงละครเลยตอนนี้เขาไม่แล้วคนนั้นก็ไม่ธรรมดานะเห็นด้วยสามารถปลดอาวุธของนายได้ในพริบตาในโจมตีหอกเล่มดีแค่หักได้ในครั้งเดียวเขาที่คนต้องไม่ธรรมดาแน่ถ้าเราคิดกับการที่หมายความว่าพวกเขายังไม่มั่นใจในการจัดการของพวกเราได้โดยการขับขันพลังต่อสู้ยังคงไม่ให้ตาของพวกเราได้อยู่ดูเหมือนในวิหารจะเกิดความเชื่อว่าเขาไปดูกันเถอะอย่าลืมนะว่าต้องทำตัวเป็นมิตรเข้าไว้นะเกลียดอ่ะใช่ฉันไม่เห็นด้วยหรือค่ะ Virtus, เวท you ชัน acted ทำไม on นาย your ต้อง own แก้ to ผู้ ask the สื่อสายโลหิต Chrysosaurs ชาว for ให้รับ help. ตัวรับตัวพวกเราไป Bring ที่ us มัน into ผิด their อะไรนั่นด้วย so-called holy พวกเราคือนัก city, บวชแห่ง Lex. เซอร์ดัสเป็น We นักรบ are ไร้ priests ขา of ตั้งแต่ต้น Yanis, กำเนิด born as และไปถูกต่อการถูกกักขัง footless ในแหก How could ที่ we แหกเดียวได้ possibly ยังไง endure
We've lost far too many to Nikador's forces, คุณ Mr. โนล Noldus. บาสพวกเราสูญเสีย I พวกพ้อง only ใต้ want for น้ำ everyone to มือทหาร settle ของ down somewhere นิ safe คาดอร์ and มาก to be เกิน able ไป to แล้ว sleep ก็คง soundly. ให้ทุกคนได้หยุดพักและนอนหลับอย่างสบายก็เท่านั้นเอง Lose your faith. สูญเสียศรัท lose ธา everything. ก็เท่ากับสูญเสียทุกสิ่ง Do you แต่คิดว่า seriously โอ think เค you บ้า can จะ seek ยอมรับพวกเราได้ shelter จ in ริงเหรอ Akima? วาระ Nowhere สิ้น is โลกกำลัง safe ใส่ with เข้า the มา end แล้ว times ด้วยที่ไหน looming. ก็แบบปลอดภัยทั้งนั้นแหละพูดบักไปก็เท่านั้น I've said ถ้าพวก my นายจะไป piece. ก็ไปกันเลย Leave แต่คนที่ if เหลือ that's อยู่ใน what you วิหาร want. ต่อจะยอมรับการคุ้มครองจาก Everyone else is ประตู staying สู่ in มื this อทศ temple นะ where we enjoy. Don't make this decision in haste, sir. ผู้ทางท่านดีอย่าเพิ่งวุ่นวายไปเลย I appreciate the concern, ถ้าผู้สืบ esteemed สายโลหิต Chrysos ทอง here. ขอคุณสำคัญต้องช่วยเหลือ Please นะ แต่ได้ respect โปร that ด we ปล่อย have พว the กเราได้ right to เลือกชะตากรรม choose ของ our ตัวเอง own เถอะ fate. I'm sorry you had to see that, ท่าน esteemed ผู้สืบ Chrysos สายโล here. หิตทองขอโทษด้วยที่ Hmm? ต้องเห็นสภาพน่าอายแบบนี้ These two with แต่ you ว่า are สภาพนี้คือ Travelers from พวก afar. เขาเองก็มาแต่แดน They're ไกล also เหมือน headed กัน for the เป็น holy ทางที่ city. กำลังไปวิวัฒน์ศักดิ์สิท If ธิ์กันถ้าจำได้เลย memory ว่า serves คุณ me right, you เป็น are ท่านสินะ Virtus? เรียกฉันว่าไพดัน Please, กับ you may call me Finon. เมื่อกี้เกิดอะไร What ขึ้น was that just now? It's an honor you remember me, Finon. We are priests from Yanisopolis. Armies of the Strife Titan destroyed our home, forcing us to flee across many lands until we arrived here. A few days ago, I watched another companion fall to those monsters, and I was shattered. I offered a prayer to Akama, thinking the answer would take time, at least. Excuse me, sir. Everyone knows about the prophecy. How is it that you... Virtus, right now we must focus on convincing Mr. Noldus to return. The Abyss is swarming with fierce enemies and they have no way to defend themselves, leaving them vulnerable to all kinds of danger. My friends, I have a rather bold request. The two of you are quite capable. Might I trouble you to fetch Mr. Noldus? Treeby will join you. She can also answer any questions you may have. เมื่อกี้พายธรรมเขาจะเจ็บพอสมควรได้ ก็ตัดสินใจแล้วเมื่อต้องลงเรือทุกคนก็ขอช่วยเหลือในที่ที่ว่าจะช่วยได้ You two are truly honorable. I'll stay behind to guard Virtus and the rest. Go quickly. I'm sure ท you หาร two จะ have a สอน ton แสดง of ว่าพวกนาย questions, คงมีข้อสง don't สัยใน you? ใจมากมายเลยสินะ As for why we ทำไม should คุณ speak ต้อง in เข้าลำพัง private, นั่นเหรอ that's ภาษา because ที่ดี quiet เพื่อ places ท่านแหละ are ก็ยิ่งเหมาะสม better ใน suited การ for พูดคุยยังไง communicating ล่ะ with one another. แต่ทางข้างหน้ามันดูตัดขาดนะ Judging ดูจาก by ป your ฏิกิริยาที่ reactions, แล้วไม่ได้ you หลัก aren't กันจริ lying งๆ about นะ being newly ไม่ได้เป็น arrived ในทางที่พูดมา travelers. ถึงที่นี่จริง In ๆด้วย that case, งั้นต่อ don't ไป blame ก็ให้กับ or พริบ you'll ตา miss ใช่ the ไหม next part. Also, อ่ะ Snowy อีก wouldn't อย่าง dare ก็ให้ make น้องไม่ plans กล้า for มา us. แบ It's ชี more ดิว like the สั่ง other พว way กเราหรอก around. อันที่จริงน่าจะกลับไปก่อนมากกว่า Silence, เอาล่ะเงียบ please. กันนะตอน We นี้ are about to พวก summon เราก็ a อัญเชิญปฏิหารย์ miracle. แล้ว We, thy พ humble วกเราเหล่าทายาท descendants, ผู้ต่ำต้อย doth surmount the myriad of ถ้าผ่าน passages of ถ้าผ่านทรวา Yanis แห่ง to การนับ stand นับ before thee นับ and ปืน receive ทาน the scales ไป of ยืนอยู่ต่อหน้า judgment. ท่านเพื่อรับการพิพากษาในตาช่าง O พิ selfless พากษาที่ arbiter ทางท่านทรัน Talentum, ทรัน declare พร us innocent กฎ in ใช้ the ได้ของ name กฎ of เก the ณฑ์ประกาศ law. ว่าพวกเราไร้ Weigh คน the ทีน fruits of the ช่าง present in น้ำหนักพืชผล exchange ของ for the ปัจจุบันโดย sweetness แลก of กัน the ความหวาน past. ทิ้งความหวานเท็จตัวในอดีต We summon ข้าขออัญ thee, เชิญท่าน Ornyx, อรอน to lift จะ thy เปิดเผยแห่ง curtain ความ of ทรงจ memory. Once again, stir the ำปลุก ripples ลิ้ว of ขึ้นแห่งอ past ดีตการอี reverie. กครั้ง Quiet
How is that possible? Did Ornyx's prayer fail? My two friends. แต่ทั้งสองอย่าอยู่ห่างจากพวกเราเกินไปนะ Stop panicking. As long as we're with them, we'll be fine. Amazing, isn't it? อาทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะพอมาถึงที่นี่ก็สามารถพูดกันอย่างเงียบได้แล้ว Huh? อ่ะถ้าเป็นแบบเงียบเกิน But ไป why เลย does แฮะ it feel a little too quiet? Just what I was afraid of. กลัวสิ่งไหน So ได้ much for สิ่งนั้นจ peaceful ริง chat. ๆตอนนี้ไม่มีเวลาพูดภาพแล้ว The history แต่ lesson ทั้ง will หลาย have to คง wait, ต้อง my friends. We คงต้อง must พัก help ข้ามวิชา Mr. ผลที่สั่งไว้ Noldis. ก่อนแล้วนี่ช่วยคุณโนเวลาสักก่อน It's better You to make both note. have ถ้า impressive หากว่าไม่ fighting ถึงไม่ธรรมดา skills. จริง Oh, I'm sorry. I weep for the departed. It too shall fall. Oh, thank you. The three of you saved our lives. Mr. Noldis, Virtus was right. It's too dangerous for Ikaw all of pala. you to be here. ๆที่วิญญาณพูด Please ก็ come ไม่ผิด back to นะที่นี่อันตราย Akama กับ with พว us. กคุณมากเกินไป กลับไปที่โอเคมากับพวกเราเถอะ I believe I've made my stance clear, my จะเจน child. นะแต่ต้อง Us เปิดขอ priests ตาย would อยู่เส้ rather นทางของ die ความ in ศรั the ท pursuit ธา of ดี faith กว่ามีชีวิต than อย่างไร้ live in ค่า a ในที่ foreign ต่างแด land. น Sir, we ผู้ deeply ท่านท่านนี้ understand เมื่อ your เราเข้าใจ faith ส in ถาน the ที่ทุกคนมี Titans. ต่อไททันอย่าง Perhaps ถ่อง in แท้ your เลย eyes, แต่บางที Kefali, ที่ the สายตาคุ protector ณ of the holy city, is but a god คา from เพ a ลี foreign ที่คุ้มครอง land. เมืองศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นเทพจากต่างแดน But we แต่ swear พวก to เรา you ขอ in สา the บานต่อ name คน of ในนามของ Janus, ประตูมื the อเทพ gate of นาดัส infinity จากแดน that's ที่ผู้ so สืบสาย long แล้ว as อิ the ทอยังคงอยู่ Chrysoceres live. โอเคมาจะป Akama กป้อง will ผู้ติดตาม protect ของไท all ทันทุกคน followers of the พวกเรา Titans. จะไม่แบ่งแยกอีกฝ่าย You swear in the name of Janus? สาบานในนามของจาดัส Who are เธอ you? เป็นใครกัน Don't you remember, แต่ไม่ได้เหรอ Noldis? ดอลลาบัส Our name is ชื่อของฉัน Trebios. คือทริปบอส What? ที่ You're แท้ the ก็ท่านมหา high นักบวช priest? เองเหรอ Why do you look like a child? Oh, no. To think that I, a mere tribal priest, dare lecture you on faith. Oh, how ludicrous. Noldis, we จอ do ร์ not บุส wish to พวกเรา force ไม่อยาก you. บังคับ But คุณ please, แต่คุณ think ก็ of ต้อง the คิดถึงพว people ก in พ้อง your คนอื่นๆใน tribe. เผ่าด้วย The young place ค their นหนุ่ม trust สาว in เชื่อมั่นใน you, ตัว just as คุณ you place เหมื your อนที่คุณ trust in เชื่อมั่นใน us. ตัวฉัน If you ถ้าคุณไม่ยอม stay, ไป they พวกเรา will ก็จะอยู่ remain ในวิ here หารแห่ง too, นี้ต่อไป และกลายเป็น doomed to วิญญาณ fall ภายใต้ underneath ห the อกของ door's spear. นิคาดอร์ If that is divine will, then I have no reason to disobey. High priest, please guide us once again as we... Mr. Noldis, I'm glad you're all right. Virtus, I still disagree with your methods. But it doesn't matter now. The Dromus caravan that's supposed to meet us วัน isn't สุด here ที่จะ yet. มาแล้วพวกเรามาถึง So let's ยัง all มาไม่ rest ถึง where it's ทุก safe คน for นัก a พักผ่อน while. ในสถานที่ที่ปลอดภัยก่อนเถอะน่าเสียดายขนาดพวกเรายังคงไม่ได้รับคำตอบแถมยังเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยโดยเมื่อขึ้นลมสงบลงแล้วทั้งสองคนพอจะช่วยไขข้อสงสัยให้หน่อยได้ไหม Of course. Please, come this way. I see you've both been made aware of our troubles. I'm grateful for your understanding, so in return, please ask me anything you wish to know. มาที่โลกมาถึงอะไร Just as the word ก็แบบ implies, ตามตัวอักษรนั่นแหละ it's the time เห of ตุการณ์ที่เริ่ม strife ก่อน before วัน the ที่โลก world จะมา meets ถึง its end. นั่นหมายความว่าอะไรอ่ะพวกเราจะเผชิญหน้ากับวันที่โลกเหรอ To be precise, it's the whole world that's coming to an end. The ancient gods of ที่เขาเกี่ยวกับ Amphorius, แอมโฟเรียข้อสถานใน once อดีตของผู้ worshipped คน by แต่ปัจจุบันเป็นศั humanity, ตรู they นะ now stand. The prophetic เพราะว่า deliverers กษัตริย์คาตา with golden ผู้หลอก blood ที่มีสายเลือดข coursing องทอง through คำ their อยู่ veins. It's a ของขวัญ gift จากไท from the ทัน three ไตรลิ titans ขิ of ตตา fate. นะด้วย With การ their ขอพรของ blessings, เขา priests can เราควร awaken จะปกป้อง shadows แห่งอ of the ดีตเพื่อ past เปลี่ยน to alter แปลง reality. โลกในความเป็นจริงได้ You're putting it too lightly. Don't make miracles นาย sound พูดยาก like เกิ a นไป tool แล้ว you เมื่อ can ปฏิหารย์ simply เป็นเครื่อง use มือ at ที่สามารถ will. ได้ใช้งานได้ตามสบายใจกันแหละ
ปัญหาของได้รวมรัดเกินไปแล้ว I'm sorry. I guess I'm not good at telling the story. Yet a tedious and overly แต่ long อธิบายที่น่าเบื่อและ explanation ยืดยาว isn't ก็ ideal ไม่ดีเหมือนกัน either. นะเดี๋ยวฉันคิดก่อนนะ Right! จริงสิ Brutus and the พวกวินัท others เป็น are นักบวชของ priests from แต่ทุกคน Yanisopolis. ลิส They ต้อง should ดี be ผิด adept เก่ง at playing แน่ the ๆทำไมไม่ให้ lyre. พวกเขาบรรเลง How ให้ about ทหาร playing ทั้ a งสอง song ฝั่ง for สัก our เพลง two ล่ะ friends? There's a ballad แต่ that's คนเล่นไม่ been บทเพลง passed ถึง down in ที่สืบทอดกันมา Emporius ตั้งแต่ since สมัยโบ ancient ราณ times. Happiness abound in this lush land by God's ประ chosen. เทศเปิดป่านดิ Giants กิน raise ส their มบูร glasses ณ์ in a ทุกคน toast, แห่งพี่เราหลด beheld by โล the ดผล 12 ดุดเปลวเพลิง constellations. 12 ดาราดุดไดเด่นเหล่ายักษ์ชูแก้วรุ่นดื่มดำ Three carved the สามตน heavens เบิก and the ฟ้าดิน earth. สามตนทักชอชะตา Three of the threads สามตน of ปัญ fate. ชีวาสามตน Three ดำพากรียุค molded life. They declared พว the กเขากล่าว world ว่าโล too กนี้เยี่ยมสกัด unstirring. เกินไป Hence และนั้น wish จึงปรารถนา endless เสียงสำราญ laughter ที่ด้าน upon ของ the สัตว์ living. สัมพันธ์ชีวิต Thus, ฉะ you นั้น and จะมี I were ค่า created อีกเจ้า with ร้อยเรียงถ้อย words คำและ and บท song เพล to ง weave ก่อกระ and เดิดความ love รักและ and มิตรสหาย intimacy to. Thus, creation was complete. ตั้งแต่นั้นมาการรักษาจึงสมบูรณ์แต่ว่าผู้ใดล่าจะแบกรับน้ำหนักจิตวิญญาณเพื่อแลกกับสีทางอันแผ่วเบาของโลกของคนทั้งโลกา Oh, great Kefali, แต่พาลี all-knowing ผู้ยิ่งใหญ่ father of ที่ได้ stature ความ so รอบรู้ tall, ผู้ครอบ yet ผู้ความ low รัก just อัน their อกอาจ gaze แต่การ willingly ยินดี fall. ก้มดักบทอดมอง With light of dawn heavy upon their แต่การลุก shoulders, ตกกระทบไหล่แล้วหิน golden สีทอง ichor หลักริมสุ่ม spills พระสุ unto the ธา land, forming the ประจบเป็น boiling สาย river ทาง that ร้อนและ flows อุ through the หลัก legacies ไหล of ผ่าน heroes ทายาท who วิร take ชน their ผู้ stand. เรือลับในโลกา เดี๋ยวกูไปแล้ว Huh? เดี๋ยวอะไรนะ ไม่ต้องตกใจไปการเสิร์ฟของพวกเรามาแล้ว ทุกคนลุกขึ้นเถ Time to อะ get up, everyone. These large, mild-mannered creatures are called dromas. They're humanity's most loyal companions. We'll be relying on them. Dromas are very docile. Even first-time riders can steer them easily. Here, give it a... I forgot to mention, don't touch their white stone humps. When the Earth Titan blessed these creatures, it said they also stuffed their ill tempers into these humps. See? Easy, wasn't it? Everyone, how did you find our lyre performance earlier? We've been in exile for many days and haven't touched our instruments in a long time. I fear our skills have grown rusty, and we've made a spectacle of ourselves. No, not at all. Your performance was wonderful, sir. It's been a long time since we sat together like that and sang ancient ballads. Perhaps you really can save Amphorius from its doom, just like how the four of you heroes saved our very lives. Suffering's bad for your health, and it won't help your faith much either. That's why it's our inherent duty as Chrysos heirs to free everyone from suffering. โอ้ยน้ำมูกเต็มน้ำมูกเลยนะ It's also the reason for the holy city Akima's existence. The only human city left in our present day. Hey now, don't be so serious. You're bringing the mood down. Anyway, in short, the holy city is absolutely safe. Everything will be fine once we get there. Is everyone properly seated? Then we're off! Next stop,
Akuma. Enemy targets detected. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. More seasoned. I'm honored by. Since you're already here, why not have a meal before you leave? I weep for the departed. It too shall fall. A little more heat. That's half the work. All things in this world. Human creations. A quick divination. Converge and awaken. Commencing support. Ready for another? I like adding fuel to the fire. More seasoned. I weep for the departed. It too shall fall. You both fought so bravely. Are you Chrysos heirs from a foreign land? Please, I beg of you, save Akuma. The Mad King Nikador has returned. Look, there's strife and conflict everywhere. Thank you, thank you. Your comrades are fighting inside the city. Fate will guide you to them. ถึงพระเบืองศักดิ์สิทธิ์จะเป็นฐานหลบภัยที่มั่นคงซะอีกคิดไม่ถึงเลยว่าจะโกลาหลในขนาดนี้เราคอยอยู่ช่วยที่ฐานรถเถอะไม่กี่กันนะปริมาณพวกที่ตัดสินจากกองทัพแอนติเปเทอร์เห็นชัดเลยเรารีบไปโดนตัวกับภัยดาวกันดีกว่า The main road's been blocked off. ถนนสายหลักโดนขัดขวางอัตราทริบี้ Don't panic. ไม่ต้องห่วงให้พวกเราจัดการเอง I summon ข้าขออัญเชิญท่านออร์เดตเพื่อให้ความทรงจำ Lift the จง curtain เปิด and stir บ้าน up ripples of นั้น past ปลุกดิวขึ้น reverie. แห่งอดีตการ ราคาเป็นยังไงบ้าง It's you two. ทั้งสองคนขอโทษด้วยนะ I'm ตั้ง sorry วันนั้นเข้า we มาอี got ก you แล้ว involved again. I never ที่ไม่ถึง expected นะว่านี่คือ Nikador เรา to จะ lead an นำทัพ army มาโจ and ม launch ตี a เมืองศักดิ์สิท surprise ธิ์ในเวลา attack นี้ on the holy เขา city เป็น at ตัว a ชะ time ตา like ของ this. คาเฮ They ล่า and Kefali have always been mortal Familia. enemies, but now they've gone mad like a vicious beast. อาศัตรูบอสไปแล้ว You have my gratitude. Thankfully, Akuma is not completely unprepared. The prophecy had warned us about this. This is a catastrophe. Mr. Noldus and the others ไป have เดินเรา gone พูด to ไม่หลบ seek ภัยกันแล้ว shelter. ที่เหลือ Leave ไป the ให้พวก rest เรา to จัดการ us. เอง You พวกเรา should ก็จะอยู่เป็นพวก evacuate กระชา along เมือง with the เถอะ citizens. I don't จะไม่สำ doubt เร็จ your รู้ทั้งสองท่าน skills, หรอกแต่ but ว่า very well. But please remain by my side. เก These ยูฮา pests จะ can't กัน hurt you, but our อยู่เราพวกนั้น companions, พวกเขาและพวก those นาย known ไม่ as ได้ the แต่ของ Chrysos พวก heirs, เราไม่ใช่นักของผู้สื่อสารโลหิตเท่านั้น their attacks do not แต่พวกเขา discriminate ไม่แบ่งแย between ก friend กัน and ตัวหร foe. อกนะ Oh, Kefali,
throne ถ้า of มารักโล war กอาแคพิเลีย Please โปรด end สิ้ your น long สุดความขยัน silence and อันยาว grant นานของ humanity ท่าน protection. และมอบที่หลบภัยแก่พวกมนุษย์ด้วยเถอะ No, no, no. ไม่หรอก It's ที่นี่ very ปลอดภัย safe. มาก The prophecy ท่าน has ได้บอกไว้ already แล้วว่าแสงของ revealed คา that เม the ลีจะ light ถึง of สว่างทุก Capital สิ่ง will shine. Watch. คอยดู No เถิ one ด will ไม่มี die. ใครต้อง The ตายหรอก heroes วิฉัน will จะคอยปก protect ป้อง the ไว้แห่ง city. นี้ Leave them be. Just as Mr. Noldus reveres Yanis, faith is all some people have left in a world teetering. To honor their faith is the sacred duty. A little more heat. Free will, or was it destined for oblivion? I weep for the departed. It too shall fall. Bodies everywhere. How could so many enemies have made it to the front gates? Snowy! ไอ้นอน We're back. เวลากลับมาแล้วฟิบีสามคน We are Trian. เราคือเทรแอน We นะคะ are Trinan. เราคือเทรนอน We are Treeby. เราคือทริปปี้ไม่สิตอนนี้ใช่เวลาไปนั่งตัวที่ไหนกันล่ะ Time for introduction. ไอโฟร์มีเรื่องเซอร์ไพรส์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย Snowy, D has ไอ been ดอน trading blows ไอ with เด the น main สู้กับองค์ forces กรทัพ for ใหญ่ what เป็น10 feels รอบ like แล้ว forever. เพื่อแต่บน From ท้องฟ้า skies ยืนเข้า to ถึง the เมือง city. และนี่ไปช่วยเขาหน่อยเถอะ Assist him. I knew it. ฉัน He ว่า gets reckless พอเจ้าหมอ once he นั้น gets เลือด the ขึ้น urge to ได้ kill. ไม่สนอะไรอีกอาจารย์ทั้ง I'm สาม relying ท่าน on ฝา you ก three to handle the การ task ดูแล of ชาว getting เมือง the ไว้กับพวกคุณ citizens ด้วย to นะ safety. Don't worry. วางใจเถอะนะพวกเราอยู่แค่ใช้ประตูร้อยพบนิดเดียวก็ส่งทุกคนไปยังสถานที่ปลอดภัยที่สุดในแอฟริกาได้แล้ว Wouldn't that be แล้วมันก็ Akama? โอเคบ้าไม่ใช่หรอ Stop messing เลิกเล่นกันได้ around แล้ว and จ้า help the นี่ people. ช่วยคนก่อนเถอะ Anywhere is ที่ไหน fine. ก็ Just ได้ send them ที่ to สุดทุกคนไป somewhere สถาน safe. ที่ปลอดภัยแล้ว Don't worry. Although they are a วา little งใจเถอะ childish, แม้ว่า the จะมีนิสัย trio เป็น are เด็กแต่ที่ experienced ไม่ได้ถึงตัวส่วนที่สุด Chrysosaurs ในหมู่ and ผู้ one สืบ of ทอด the สายโล pillars หิต of ทอง Akama. เรียกเป็นเสาหลักของ Therefore, โอ they เค can บ้าด้วย definitely be พวกเขา trusted. เชื่อถือได้ Well, let's keep on ทั้งสอง moving. คนพวกเราเดินหน้าต่อเถอะ Infallible. จบค่ะพวกมึงตีกูไม่ได้จบค่ะพวกมึงตีกูไม่ได้พวกมึงเป็นสิทธิ์ตีกูตำรวจดาวใหม่ด้วยอย่างความดีอะไรนั้นนั่นสุดก็มาสักทีเราช่วยปรมาจารย์เจ้าปุยใหญ่เร็วเข้าเขาถูกศัตรูล้อมอยู่ by enemies. What? The rear is secured ด้านหลังปลอดภัยแล้ว This is the result นี่ of คือผ your ลจากความพ efforts. ยายามของได้ Quit messing around. เรายอดได้แล้วแต่ก็รู้ว่าศัตรู You คื know อ who ใคร we're dealing with. Carelessness will be your ความประ downfall. มาทอาจทำให้ชีวิตหาไม่นะผมตอบกู Mere มีแต่ child's play. การตีกันแบบ A เด็ true กๆทัก fight ดัน between เรามา us สู้ would กันเอง shatter จะ them with ดี the กว่า aftershocks alone. แค่คลื่นกระแทกก็สามารถขยี้พวกมันได้ละ It's better to make no move. Who are you? ไรนะ Another journey. Enough, my น้ำใบเดย์นายอยากให้โดน trying ตัด to สินทางลาบ destroy the ข้าม holy ไม่ได้ city. I'm honored by you. Since you're already here, why not have a meal before you leave? Destined for oblivion. I weep for the departed. It too shall fall. What? Cartonus! พาโทนัส Fine on. ได้ปลอดภัยก็ I'm ดีแล้ว glad that you're. As for you, ส่วนนายใบ mighty, เดย์ถ้าจะ if จำ I'm ไม่ not ผิดแล้วก็หน้าที่ mistaken, ของนั้น shouldn't your จะเป็นการปกป้องชาว responsibility เมือง be ไม่ใช่หรือไง protecting the citizens? What is that แต่ supposed เขาว่า to อะไร mean? จะบอกว่าใคร Who are you ใคร implying ใน isn't ที่ a นี้ไม่ใช่ชาว citizen เมืองเหรอ here? เ
Don't evade the question. ไม่ตอบคำถาม Aglaya ตอบไม่ตอบ told us คำถาม to protect อา the เกลียบอกให้พวก citizens. เราปกป้องชาวเมืองแต่ทำเป็นหูทวนลมหรือไง It is you who แต่ forgot พู the ด second ตก half ไป of ครึ่ง her ประโยค words. ต่างหากประโยค Her เดิม original คือ words were ปกป้องชาว protect เมื the องปัด citizens รักศั and ตรูภาย eliminate น the อกและการ invaders. จับนิคาดอน The ที่ crisis in the ที่ holy ขบวน city ศัตรูก็ will จะได้ be รับการ resolved แก้ once ไข we've eliminated. Speaking แต่ of ว่าไปแล้วใน which, เมื่อดาย since ไม่ได้ you've never สอง considered คนนั้น the เป็น pair ชาว over เมื there อง to be, they และ seem พวก to เขา fit ก็ the คงจะเข้า definition ข่าย of นิยามของศั invaders. ตรูภายนอกนะหมายความว่าไง The three นัก priests บวช of ทั้งสาม Yana ของจา share นั้ the นมี same รูปร่างและจิต appearance ใจเป็น and หนึ่ง mind, เดียว and their ปูตา senses ล้วน are เชื่อ also ถึงกัน interlinked. ทุกการเคลื่อนไหวของ The พวกกาย Achaemens ใน have สายตา long ของ been ชาวโอ aware of เค your บ้ามาแต่ presence แรก and what you trust him ดู that เหมือนจะเชื่อ much. ใจเจ้าดีมากเลย I นะ suggest you ขอเตือน think พวกนายคิด twice. ไปกันทีอีกทีดีกว่า Provoking your allies at such ช่วย a ให้เว critical ลาครับ juncture. ช่วยเวลาครับขันแบบนี้เจงไป Whose side are you on? อย่ายุแยงตะแคงรั่วพันธมิตร From อีก the หรอก moment we first met, I แต่ already เราได้ told รู้ you จักกัน that ก็เคยบอกพวก regardless นาย of ไปแล้ว whether ไม่ว่า it's อ in ดีต the อนาคตจะ past เป็น or ไง in the future, ชาวเคดอสจะ the ไม่มี people ทาง of ยอมจับ Kremnos มือ will สร้างสั never นติภาพกับ agree พว to กนาย make หรอก peace. As the successor of Kremnos, I, Mighty, am not able to ใน act ฐานะผู้สืบ independently ทอด on เค such ดอสท่านไบ matters. ดี้ Furthermore, things have escalated to a point where I must warn you, esteemed guests, that your host is anything but proficient. Enough. The time for internal strife now is not. I have not forgotten about what needs to be done. Stand down. As for you, Nikador is in the Marmorial Palace. Aglaya told me to stay out of it. So, go ahead. Deliver. I don't need you to tell me that. You. What's your name? ผู้ชายถามชื่อเราผู้ชายถามชื่อเราแต่คนที่รถจัดเขาคริสเซ่ Is เขา that not also strange? What? Well, that's the Chrysos heirs. Revered as heroes by the masses, but still imperfect mortals at their core. คือเขาขึ้นไปกุดตี Infallible. ความดีค่ะ What a mess. Yes, Treby acted with haste. This is Marmorial Market, the most important residential and living area in the Holy City. Pushing through by force would undoubtedly result in needless casualties. Now, our backup is here. Lord Finon, เป็นภัยนาฏและก็ two แขก guests. ทั้งสองท่าน welcome to ยินดีต้อนรับ Akama. สู่อาเคมมานะประตูพวกนี้ไม่ขยับเลย When I heard your ก็ footsteps, ได้ยิน I เสียง thought ฝี death เท้า was คุณฉัน already นึกว่า writing มหา my กาพย์ใน final ส่วนของตัว chapter เอง before my คงได้ heroic ถูกเท journey ความ had ตาย even เขียนคำว่าอว begun. สานทั้งที่ยังไม่ทันได้เริ่มซะแล้วอีก Miss Castorus? คุณแคสโตไรส์แคสโตริสว่ะ An abrupt ending หา to ก an การ epic บัน that ทึก has ก็จบ barely ลงตั้งแต่ยัง begun ไม่ might ได้ also เริ่ม amaze the มันเป็นเรื่อง people. ที่น่าสลดใจน่าดู But today, Lord แต่วันนี้คุณ Finon, ไพดอนโอ Akama เคบ้า needs ต้อง you. การคืน Well, if ข the ณะผู้ส่ง mortician ความ of the ตาย Holy ของเพื่อน city ศักดิ์สิท says ธิ์ยัง I'm พูดขนาด needed, then นี้ it ดู sounds ท่า like ว่า I'm ฉันคง gonna เอาชี live วิตรอด through กับ this การต่อ mess. สู้นี้ได้สินะ Well, that isn't นี่เป็น for แค่สิ่ me งที่ to ฉันต้องตัด decide. สินใจได้หรอก All I สิ่ง can ที่ฉัน do is ทำได้เพี clear ยง the แค่ขจัดสิ่ง obstacles กีด and ขวา guide ง you to the place แล้วพา of คุณไปยังสถาน Nikador's ที่ที่นิ descent. กาดอจุติเท่านั้น Dear guests, แถมสอง if ท่าน you ก็ไป would, ด้วย I'd like you เธอ to ตามฉั please นมาได้ follow เล me ย and kindly โปร keep ดรัก 5 ษาระยะ paces ห่าง distance. 5 ก้าวด้วยนะ In the face of death, strife will also cause hesitation to arise. I am the shadow of death. There are also some enemies who are difficult to subdue by presence alone. The scent How of do- blood. แต่คือข้ารับใช้ของ Are you an attendant At of the the big Hand guard, of Ida. Shadow? No, I'm ข้า nobody's ไม่ใช่รับ attendant. ใช้ข้ารับใช้ของใครทั้งนั้น You can try บางและ to หลบหนี avoid เต็ม and ที่จน hide ทราบมา it. จากโลกของผู้ล่วงลับอย่างเห็นได้ชัด Akama, เกี่ยวบ้าผู้สืบทอดสายโลหิตทอง และผู้คนขาดเขลาความพักดีคนเกียรติยศหล่อหลอมพวกเราเพื่อคำลวกหลอกข้าเอาไว้หลอมรวมกลายเป็นพวกเจ้า I'm so glad that you're not my history teacher.
How much can we trust the words of someone who has sunk so deep into madness? However, if you're standing here out of loyalty and glory, then I shall draw my blade and come to arms. It's just a tween on the sword. Do we still have the upper? A little more heat. Another journey begins. Destined for oblivion. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. I weep for the departed. It too shall fall. I see through you. Together as one. Again. Enemy targets detected. Ready for another? More seasoned. On the still waters of oblivion. A quick divination. Commencing support. A little more heat. Destined for oblivion. As you wish. ตามที่แกขอ Lady Aglaya once said that your time is extremely valuable and shouldn't be wasted on unnecessary ไม่ควรเสีย conflict. แบบไปกับความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น I have the ฉัน power มีกำลัง to พอที่ lay จัด them การ to พวกมัน rest. ได้ I was about to say the เป็น same. สิ่งที่อยากพูด It's เหมือนกัน pointless ไม่ to จำเป็น waste ต้อง your ใช้พลังของ strength คุณ on ไปกับ these พวกสิ่ง pawns. ที่อยู่ล้อมแบบนี้หรอก Let's go. ไปเถอะ It's time พอ to ไป face ชนะกับป strife. ฏิปักษ์แล้ว Once there, พอไปถึงที่ด้าน you must พวก turn คุณ into ต้องกลาย birds ร่าง and เป็น fly นกเพื่อ toward บิ the นเข้า final สู่ทางและ battlefield. ภูมิสุดท้าย Miss Casterus, คือแคสเตอ why ร์เรส aren't you แม่แปลกกับ joining พวกเรา us? เหรอ I must stay here ต้อง and อยู่ที่ ensure that นี่ these soldiers เพื่อรับ do ประกัน not ไปให้ destroy ท the หาร city. พวกนี้ทำลายเมือง Although faith is คือ more การศรัทธา important to จะ the สำคัญ vast ต่อผู้คนจำน majority, วนมาก there are still แต่ก็ quite ยั a งมี number ชาว of เมืองอีก citizens มาก who มาย care more ที่สนใจ about วัต their ถุนอก worldly กายมาก possessions. กว่า I understand, but There is no วาง need ใจ for เถ worry. อะชาวเมือง The อพยพ citizens ไป have แล้ already ว been สิ่งมีชีวิต evacuated, ที่อยู่บริ and เว the ณ only นี้มี living แค่พวก things คุณ in the 3 คน vicinity, as Lady Aglaya ไม่ instructed. มีใครเดิน No ลูกหลงหรอก civilians will be นี่เป็น affected คำสั่งของ by ท่านอั this. กเรอาเช่นกัน do excuse my impropriety. Well then, I'll see you later, Miss Casterus. Then, ยัง could you all ทุก quietly ท่านช่วย leave? ไปตามทุกท่านช่วยไปตามตรงนี้อย่างเงียบๆได้ไหม We'll leave this place to Miss Casterus then. อีดอกเขาใกล้ไม่ได้ด้วยโอ้ยอีดอกกูรอ Memorial Palace, the Lance of Fury, Nikador. They're all there in the distance. That battle cry once crushed all in its path. It knocked down foes and allies alike, leaving my limbs trembled uncontrollably as my weapon clattered to the ground. I could hear nothing but the frenzied and fear. This is why the Strife Titan is revered. If a warrior can face this terror and still step forward, no— You too. If you wish to retreat. ไม่เป็นไรเขาตายไปหลายครั้งแล้วคนจะเลือกกันไหม Looks like the both of you have indeed braved many danger. Trailblazing. น่าสนใจดีในโลกของพวกเราก็คงเป็นไทยถ้าได้รับความเคารพจากผู้ Surely คน on ด้วยสิ your นะ world, there's no need to further confirm your resolve. We shall soon cross swords with the embodiment of strife. Let's get going. Stand with me and become ไป heroes! เป็นช่วยไปกับฉันเถอะก็คือส่งกูไปเลย Deathly silence is the proud resonance of Nikador's war drums. Behind this watery veil awaits the arena of conflict. Infallible.
Stay strong. Recall your convictions and everything you hold dear. If you can't do that, then think of death. For doing so might actually keep you alive. สู้เยอะแค่เนาะสู้เยอะแค่เนาะ Careful. They look different from what I remember. Weaker. อีนะกูเปิดโลทันอีดอก So, more distorted? A little more heat. I'm honored by, since you're already here, why not have a meal before you leave? Another journey begins on the still waters of oblivion. I see through you. Converge and awaken. Human creations. I weep for the departed. It too shall fall. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. Again. Commencing support. สามารถปฏิกิริยาเพื่อไม่ตายเมื่อสัมผัสกระโดดกำลังได้อ๋อ How about letting the enemies show more season? Cast aside all distracting thoughts. To me, I shall withstand their wrath. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. It's better to make no move. A little more heat. I weep for the departed. It too shall fall. Even gods can bleed. I shall extinguish your core flame, Titan! Again. Familiar. I see through you. We have the upper hand. How about letting the enemies strike first? I'm honored by, since you're already here, why not have a meal before you leave? Another journey begins. Destined for oblivion. I weep for the departed. It too shall fall. Move. ลงมือ This is not the true ไม่ใช่ดิ Nikado, เกอร์เกอร์ล่า just one of his many แต่มัน godly เป็นร่าง forms. กำแรงของเขาเท่านั้น The core flame เรื่อง isn't ไฟไม่ได้อ here. ยู่ที่นี่ New allies of ต่อพันธมิตรใหม่ของอาเคีย welcome to ที่ต้อน Amphorius. รับสู่แอมฟอริอัส While this การเรียนต้อนรับ welcome นี้เรียกไม่ได้หรือ banquet ว่า is หรู far ห from รา elegant, แต่ก็ช่วย it has คลาย helped ความ to กังวล remove ให้พวก any เราได้ misgivings that we นับ had. จากนี้เป็นต้นไป From พวก this คุณคือแข moment กผู้มีเกียรติของเมืองศัก forth, ดิ์ you สิท shall ธิ์ be treated และแขก as อันสูงสุดของ distinguished ผู้สืบ guests of the สายด้วย Holy หิน City ทอง and of the Chrysos as สวัสดีนะท่านอัคเลสดวงตาของคุณ curious Hey, about my Lord. eyesight. ใครรู้ในดวงตา Well, คู่นี้ I'm กันหรอ not blind. จะไม่ตา On บอ the ดหรอกนะ contrary, แต่กลับกัน I แล้ว can see much ฉันสา more มารถ than มอง the เห็นได้ typical ไกลกว่า person. คนทั่วไปบ้าง Those with golden เหล่า blood ผู้ครอง always สาย have เลือดสี something ทองมันจะมีจุด extraordinary ที่ต่างไป about จาก them. คนทั่วไปเส For ม me, อ it's และคดีของ perception. ฉันคือประสาทสัม I ผั don't ส need light ฉัน to ไม่ measure จำเป็น the ต้องพึ่ง world. แสงสว่างใน The การ wind คันเด carries โลกอีก messages ต่อ along ไป golden threads, สายลมจะนำพาข้อมูล delivering ให้ฉัน countless ผ่านด้วย sensations to ผ่า my นได้ทอง fingertips. และทิ้งทั้งและทั้งส่งได้นับหมื่นพันเข้ามาบวนเกี่ยวที่ปลายนิ้ว
Just like how at this ถ้าเดียว present กับเวลา moment, ดี the เว virtues ลาของ possessed โลก by ทั้ the งสอง both of ท่าน you ได้กลายเป็น have กระแส turned น้ำ into a อุ่น warm ที่เรา current ผิว that ของฉันอยาก pleases พึง my พอใจ skin. ปกตินะไม่ได้ด้อยเป็นความสเตย์เลย A manifestation of Nikador. ตัวของดิกาดอร์ Could it be that บ my ททดสอบ trial ของ has not ฉัน arrived ยังว่าไม่ yet? ถึงเหรอ By following the การ threads of นำพา fate, ของเส้นได้แห่งโชค you ชะ have ตา begun to write ได้ the เริ่มตลอด opening ปาก chapter of ปาก your การลงในบท story. แรกแล้ว How do you รู้สึกเป็น feel? ไงบ้างล่ะ Well, truth be told, I don't feel any different. I anticipated a greater challenge. When Trian followed those escaped soldiers, was that part of the plan too? Naturally, ย่อมเป็นทางอย่างนั้น we have long เมื่อเราเริ่ม foreseen รู้ this ถึงการโจม attack ตีครั้ง and นี้ตั้งแต่ didn't แร intend ก to waste และไม่คิด such จะ a ปล่อยโอกาส golden ดีๆแบบนี้ opportunity. เสียเปล่าด้วย After Nikador หลังจากที่ succumbed นิ to กาดอร์ตก madness, สู่ความบ้าค their ลั่ง fortress พระประกาศของมันก็ disappeared หายไป into ใน the บ้าน fog, บ่อ with no ไม่มีใคร one ทราบ being ถึง able ตำแหน่ to งของมัน ascertain อีก its ต่อไป location anymore. แต่ตอนนี้มันกลับเป็นฝ่ายเริ่ม However, จู่ now โจม that โอ they เค have มาก acted กว่าอย่าง out ผิด of ปกติ character, then the Holy City ถ้า shall เช่นนั้นเมื่อ also สันติก็ uncover ต้อง their ขุดคุย hiding ที่ place ซ่อนของมันอ and อก sound มา the horn พร้อ of มทั้งเป่าแต่สืบ retaliation. ประกาศตอบโต้กลับไป What an intricate plan indeed. I gave my word that after the situation stabilized, I would reveal all about Amphorius to our allies. However, given that Akuma has just barely survived a calamity, and there are still many shaken citizens who need comfort, Aglaya, would you mind taking care of this in my stead? Distinguished แขกผู้มีเกียรติ guests, ทั้งสองซึ่ง since เท you แล have กายแรง spared แต่ no เพื่อพล effort เมือง in ศักดิ์ aiding สิท the ธิ์ Holy ฉั City, นต้องต้อนรับพวก I เขา will เป็นอย่างดีอยู่ naturally แล้ take ว care of you as well. I've woven และไม่ได้ many อยู่ในคำ unforeseen ทำได้ก็ events into ดี the tapestry of แต่สิ่ง fate. ที่ฉันถักทอ This is เข้าไป but ในโชคชะ one ตาไม่ได้มี instance. แค่เรื่องนี้หรอก You two can find me at Marmorial Market after you've grown tired of listening to her tales. In any case, I owe you my hospitality. Now then, งั้นพวกเราควรจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะจุดไปคัดซีนได้เลยปะกูไม่อยากไอ้นี่เยอะถ้าเรียนเราพวกเราไม่ได้ไปในเมื่อเรื่องวุ่นวายสงบลงแล้วพวกเราอยากทำภารกิจนี้ให้สำเร็จก่อนนั่นคือการทิ้งสัญญาแห่งการบุกเบิกไว้ที่นี่เราขอรับประกันเลยว่าจะไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์แย่ๆตามมาอย่างแน่นอนถือว่าที่เป็นการเรียกการเดินทางอย่างหนึ่งก็ได้ beacon of the สัญญาแห่งการ trailblaze. บุกเบิก No ไม่เป็น problem. ไรฉัน Go ทั้งสอง ahead. ท่านตามสบายเลยตอนนี้แอฟริกาบินจะเป็นแอชเชอร์ที่เป็นอีกก้าวสำคัญของการบุกเบิกแล้ว What an interesting ถ้า way เป็น to ท่านเดียว mark กัน the ออกเดิน start ทาง of ที่ your ยอดเยี่ยมจ journey. ริง I grow more ๆ and ฉัน more ชักได้อยากรู้ curious ที่ about มา your ที่ไปของ cause. พวกคุณทั้งสองกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสินะ But แต่ please, ตอนนี้ let me ฉันขอ first ตามมารยาทของ properly เจ้า extend บ้าน my กัน hospitality to you. ถ้าพวกคุณหลังจากนี้อาจจะ The ไม่ได้รับ conversation we must ถ้า have เป็น will อย่างนั้น likely พวก be เรามาหา quite ที่มาบอกคุย lengthy, กันดีกว่า so we're here at Marmorial Palace, Akima's public baths. Normally, this place would be much livelier. อ๋อที่ที่บอสปีฟิสิกส์น้ Quietly. Stream forth, gleam of old flames. ำที่ว่าปีฟิสิกส์น้ำพี่ดอก This is a good place for our chat. ให้เป็นหลันไปเลยได้ไหมเพราะว่าไม่ไหวละ Both of you are new here, so it's only natural to be confused about the prophecy, titans, and Chrysos heirs that have been mentioned in passing. But I'd like you to learn about Amphorius' history before I tell you more. The bath sprites are excited to begin. This bath contains spirit water that has been blessed by the ocean titan. It can guide you back into the distant past. Go ahead, step in, and listen to what the comforting ripples have to say. If it'll make you feel better,
I can avert my gaze. โอ้ยถ้าเป็นไปได้ที่อยากจบไรดีภายใน5 ทุ่มแล้วฉันจะไปต่อพรุ่งนี้แทน Quiet your thoughts. ความรู้สึกที่ Feelings are far more honest จริง than ใจยิ่งกว่า words and คำพูด can เยอะ better มาก satisfy และ your ใช้ไขข้อส curiosity. งสัยได้ดีกว่าเช่นกัน Close your ให้หลับ eyes ตาลงไป and พา feel ส the มของคุณ warm ของ ripples of คุณและปล่อย water ให้ผิวดานรับ embrace ฟัง you. เรื่องราวของสายน้ำ For the spirit water shall show you Amphorius's distant and recent past. Before everything began, the world was in chaos. 3 gods conceived space, time, and laws, laying down the cornerstones of life for all beings. 3 more gods formed the skies, the earth, and the ocean, creating a nursery for the seedlings of life to mature. Then came Kephali, throne of worlds, and the father of all people. They walked the face of the earth, delighted by the creations of their fellow gods, though also lamenting at the bare solitude of the gods. And so, they made clay figures in their likeness, and allowed their golden blood to course through these creations, bestowing the breath of life upon them. The wise Circes soon came forth and peeled open fruits from a flowering tree, granting reason to these clay beings, allowing them to learn and reflect. Curiosity propelled the dignified Nestia to confer upon them an แล้วว่าฟัง eye อีทูต for อ่านดานี่ต่อเหรอ beauty and a desire for love, teaching them to revere their beauty. With that, the first humans were born. In this fleeting golden age, all forms of life thrived and civilizations sprouted one after the other. Disasters and suffering were unheard of in this world. Landforms did not erode with time, nor did humans age or die. Not until the 3 calamities fell upon the world: trickery, strife, and death. Their descent burst open the short period of prosperity, as though it were nothing more than a dewdrop. The black tide swallowed the world whole, inundating it in blood. Fear permeated every corner of the world like a plague, inebriating mankind far more easily than ambrosia would. Mortals took up arms against one another, waging war in the name of the gods, marking the beginning of a tumultuous age. The wrath of the gods enveloped the earth and hid the firmament in shadows, ensnaring every living being. The divine war only led to one outcome: a shattered world. Is something wrong? The sprite is only halfway through the story, but I seem to be detecting some
I see. Perhaps the words are too cryptic for you. That's fine. We can try a different approach. You'll be glad to know that bath sprites have mastered the art of ก็คือเปลี่ยนชุดให้กูเลย Take my suggestion, bath sprites. Please narrate the story in a style that this guest prefers. เลิศ Okie doke, make yourself comfortable. Time for a history class on Amphorius. ฮะ Hey! No butting in! Class is still ongoing! Where did I stop the last time? Oh, right. Amphorius started off as a ball of chaos. The 3 Fate Titans wrote laws to govern the world. Another 3 Foundation Titans created the Earth, Ocean, and Skies. And a different 3 Creation Titans designed and gave life to human beings. But 3 baddie Titans soon snuck in, bringing a terrible, horrible disaster with them. So, the Titans got angry, and no one was willing to give in. Their followers then decided to do this. Everyone fought for a really, really long time, disturbing and hurting all people living in the world. Until one day, something big happened. A prophecy appeared on Amphorius, something no one saw coming. The tripartite prophecy says there is only one way to stop this war. Assemble a band of heroes powerful enough to take on the 12 Titans and reignite their core flames. Only then will their divine wrath abate and peace return to the world. We know this band of heroes by a certain name. Any guesses? That's right! The Chrysos Heirs! So, here's the takeaway. Eat well and train well, so you can grow up into a powerful hero and do your part for แบบนี้เข้าใจได้ Amphorius! แต่อีดอกไม่ค่อยน่าเบื่อ Is something else wrong? Is that so? Looks like you're a bit hard to please. Trusting and perceptive at the same time. Rough patch. That's a month. I seem to hear a note of pity in that question. Perhaps you find us to be weak and defenseless. I suppose the things that are common knowledge to us are just a garbled mess to you. If we want to straighten out the threads of this world, perhaps I should explain things to you myself. We can move on to the problem at hand, now that both of you have some understanding of Amphorius' history. Come with me. จริงปะกูไม่ได้ฟังด้วยซ้ำว่ามีอะไรบ้างกูไปไม่ไรกันแล้วอีดอกกูไม่ได้ฟังเลยมีอะไรบ้าง Please, give me a moment. The way up from here leads to a bath that the Council granted exclusively to the Chrysos heirs. The bath is strictly off-limits to anyone other than the heirs. I'm willing to make an exception, considering you're guests from beyond the sky. But if I were to bring both of you in at once, I'd be blatantly disrespecting our traditions. You have a very considerate partner. Follow me, then. Take a seat. Make yourself comfortable, then
Close your eyes. I won't force you, but people hope to regard one another with bare honesty when they enter a bath. Thank you. You can also move a little to your left. The water is warmer there. Now place your left hand onto the bench. Lift up your arm with your palm facing forward. Yes, you're doing great. All right. It's about time I formally introduce myself. I am Aglaya the Gold Weaver, Dressmaster of Akima, and one of the Chrysos heirs of Amphorius. The trust placed in me is how I came to lead the Chrysos heirs in our mission today. My duty may be to weave lavish robes, but I most enjoy coming to these baths in my personal time. Garments are shields, after all, hiding both our bodies and what we truly think. This place, though, is where we can drop our cloaks of pretense. For the waters shall bring us closer together. You can open your eyes now. Look, we are joined together now. You're not wrong to think of it that way. The golden threads of Nestia entwine us, capable of sensing even the slightest quiver. We are bound to speak the truth to each other this way. You will learn the truth about this world from me, and in return, I ask for you to promise me something. Fulfill this pact between us, and you can expect your journey on Amphorius to be free of troubles. You learned the legends of Amphorius from those bath sprites a while ago. But that was a sanitized version that spared you from the harsh and bitter realities of our history. The pantheon of titans that once ruled our world has become the very affliction that eats away at Amphorius. An unfathomable power changed something within most of these titans, inducing their rage and madness. Amphorius has since fallen into eternal night, the black tide engulfing our world. Akima is now the only city to still receive light, and we owe it to Kefali's protection. The Chrysos heirs gathered here are Amphorius's only hope. People hail us as heroes, as protectors, and as deliverers. They are counting on us to vanquish the Titans, reclaim their core flames, topple them from their thrones, and take their authority for ourselves. It is only upon reclaiming all core flames that the miracle of Genesis can reveal itself, granting a new lease on life to this broken world. This is Amphorius's flame-chased journey. A band of heroes dedicated to slaying the gods and reclaiming the 12 core flames for the world to start over anew. With the end times before us, we are expected to lead all of our people toward the summit. Akima needs as many allies as possible to aid us in the upcoming battles. The two of you may be just the reinforcements that the Chrysos heirs have been waiting for. You must have been blessed by many miracles to say that with such unwavering confidence. I may be getting ahead of myself, but for Amphorius, I am willing to take a chance on you. I have laid my heart bare, and in return, I just want you to make a single promise. Promise me to never tell the people of Akima about the worlds beyond the sky, no matter what may happen. Akima is approaching its end. I do not wish to give my people false hope, not when we've been badly scarred by it before.
Can you promise me that? Thank you. The agreement between us is now complete. I apologize if this ritual upset you, but I hope you understand. I had no other choice. As much as I am interested to hear your story, I'm afraid I've already taken up too much of your time. Mr. Dun Hong's worrying has created ripples in the water. Why don't the both of you tour our holy city? See how our people make ends meet in this difficult time. I will have your welcome gifts ready later today. จบเรื่องว้าวอยู่ยากมากอีดอกผมพูดเลยเดี๋ยวฉันต้องมานั่งภาคแล้วฉันนั่งภาคไปอีดอกคือก่อนหน้านี้คือจากไรซิลาริเลยที่พูดไปเลยคือเป็นสิวใต้ปากเนาะแล้วปากก็บวมทีนี้พอเสือกบวมแล้วพอแผลเริ่มจางลงกูเสือกเป็นหวัดเป็นเท่าไหร่อีดอกวันต่อมาไข้แดกแล้วกูก็ไปเรียนสมๆนอนๆตายๆอยู่ดีกันได้อีดอกวันนี้ก็เพิ่งดีขึ้นแต่พวกก็น้อยลงไข้ไม่มีแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่แค่ว่ายังไม่ได้หายเรื่องเป็นหวัดสนิทก็ตอนนี้ก็น้ำมูกก็ฮึกๆก็อยู่เนี่ย I'm sorry, this route is not open.ไอ้อีดอกอย่าไปปลดวาร์ปอีกอีหอยเราเดินกลับไปอีกเลิศ Perhaps there's more than one right answer. You are... What strange clothing and accent you have. Oh, are you the warriors that followed Lord Finon back from the frontier? Thank goodness. I hear you're both exceptional warriors, as masterful as the Chrysos heirs. Could you help us restore this column here? Nothing has been going... Not with human effort, of course, silly. High Priest Treeby. Oh, Kefali on high, our prayers are heard. We won't need to trouble you any further, kind warriors. Huh? When we all arrived in Akama? Maybe... you also have the ability to... Not at all! We have lots of priests here, but some... Why don't you both try chanting? Treeby will see if...
miracle. A miracle fresh from the oven. Go, bring word to the bard. Front. That's okay. There are many others like you. It just means you're meant to be a warrior. Oh, you met Aggie, right? How did your chat go? Alrighty, as long as things are going well. You know, we are pretty certain there's more to your sudden arrival to Akama. And Treeby has never seen a priest achieve resonance with Ornyx on their first but with this, you should be able to clear any obstacle when traveling around him. Oh, right! We came by to check if you have teleslates with you. It'll be a lot easier to get around Akama with them. Yeah! We knew it! There are also Yanisopolis priests beyond the beyond Akama. Like the city you're from. Let's see. This looks different, but all set! Now we can contact one another with our teleslates. Only in Akama, though. Messages won't send once you're outside Aggie's web of golden threads. Did you think we were some backwater people who don't understand anything? You can also use any currency you have on you. Talantan scales will determine the value of all items, so there's no need to worry about being penniless in the Holy City. Huh? Were you expecting? Okay, time to get back to work. Have fun exploring the city. We'll... แล้วเราต้องไปไหนต่ออีดอก A miracle. A miracle fresh from the oven. Does it really work? นี่คือกูปีนหลังคาได้เลยอีดอก Oh, what are you two doing up here? I know you. Oh, you're the heroes who helped defend our city, right? Damion. Oh. Aha! So you met the right person. The name's Damionis, all right? Pass me your photo stone. Oh, this is an entirely foreign make. But that's not gonna stop me. I'm guessing this here... Huh. Oh, it's no biggie. Okay, strike your poses and look... And... we're... Well, I mean, as long as you're happy with the photos. Say, I've been wanting to ask you guys something. I didn't think I'd actually get the chance, but you're not really... I've heard some things here and there. I mean, refugees that just came into the city are saying that the people Lord Finon picked up are from beyond this. Thalassopolis? Oh. Is that so? I thought I'd finally found proof that a world... It doesn't matter. At any rate, thanks for your help, warriors of Thalassopolis. Akama welcomes you. ไม่ตักเฮลเบตโซโพลิสไปเลยอีดอก Huh?
เอาละเราต้องไปไหนต่อทำไมต้องเป็นเควสสำรวจเนี่ยกูไม่เข้าใจถ้าสามารถแบบเขาเรียกไงอ่ะจะอยากแบบให้เควสมันรันไปเลยอ่ะเสียเวลาเดิน Never save for tomorrow. Out of the shadow of the past, you've not stepped, Chrysos heir. The weight of the core flame, if you wish to bear, you must bury the past. Suspend. I'll try my best, Cartonis, but why keep mentioning it if you already know I can't do it? Here, your guests are. You too. You're back much quicker than I imagined. I thought that Aglaya would keep you for a bit longer. Here you go. This is the compensation I previously mentioned. I asked the most famous Grand Craftsman in the Holy City to repair your spear. Once again, let me offer my sincere apologies for any offense I caused during our first meeting. อะไรผู้ชายใจดีใจดี The one who crafted this spear must also be a renowned master. I guess there's always someone greater out there. Although I still can't imagine a world outside Amphoria's. Or perhaps I've just never given it much thought until I met you two. You've probably now heard about the tripartite prophecy that descended upon Amphorius and the mission of the Chrysos heirs. ก็คือรวมคนกัน12 คนไปฆ่าไททัน The reason it's a prophecy is because it appeared in the form of a miracle. No one knows exactly whose will it represents. There's another theory that it is the whispers of Kephali before their eternal slumber. It was the Skyfather who scattered their divine blood. Please, don't simply dismiss it as silly superstition. Me? I'm still seeking that answer, but if the gods favor me, I believe that my core flame won't be far. It's Nikador. I'm a soldier who was taught how to fight at a young age. From the day I was selected by the prophecy, I've regarded the Lance of Fury as my goal. One day, I'll break the lance and take the core flame of strife. But discussing such a bitter topic is a bummer. I'm embarrassed since I think I'm the one who brought it up. Oh, right. Triby mentioned that you two also use teleslates. Why don't we exchange contacts? Please also accept these gifts as a token of my appreciation. Since the weather is great, why don't you two look around some more? มันก็ต้องเดินเล่นอีกอีดอกให้กูเข้าในเรื่องเลยได้ไม่ได้หรอ Ah, it's our two distinguished guests. Welcome to the dwelling of the Dromeses. Well, I'm also just passing by. Yes, I enjoy the air here. It's rather sweet, full of the fragrance of life. Yes. Thank you, Mr. Dan Hong. Oh, this child looks hungry. Since you are here, do you two want to try feeding the Dromeses? Their feed is dry red soil and it's very clean. There's some over there. Since it's your first time feeding,
looks very happy. Perhaps you could try petting it? It seems to enjoy it a lot. You get along very well with the Dromus. It makes me envious. Me? No thanks. It's all right. Please don't misunderstand. When you helped Akama, you already showed ample goodwill. It's just I'm not too good with social contact, regardless of whether it's with people, so please don't take it to heart. Would you two like a photo with this child? Yes, it is an interest of... No problem. Please place the... What beautiful colors! The aperture, exposure index, and preset. All right, get into position. And we're done. I hope that... My apologies. It's just personal preference. I like black and white photos. If it bothers you, I'm glad that I could help. Then I'll take my leave now.จะเข้าเนื้อหาได้ยังกูกลับเลยจบเสียเวลา Hey, are you in the forum? Forum? Which one? The one about the rosy celestial maiden? It's getting more...เราไปเจออีดอก You're out... Ah, brave warriors, pardon me. Please, take out your teleslate. Got it. Please take... Dad, I want to have a water fight. It's back to the grand bath. สภาพใครเนี่ยหอยเยอะด้วย Oh, Rose, even Aquila cannot. Who? No, I only have the... Dear citizens, please wake up! The rosy celestial maiden, Damionis, that explorer. I've heard of him, but I've never met him. Rosy celestial... What's that commotion? I up like that too.
Aren't you coming in to have fun? I'm even taller than Thank you for the food you give us, Great Circe. Stop! Stop chasing after me! Don't come any closer! He's running toward the Garden of Life! Give chase! That guy I'm dummy. barged into the What's all this fuss? Celestial Maiden! Celestial Maiden! Citizen, calm down. Don't do anything foolish. This is the Garden of Life, the holy ground of the Bow of Rift. Are you trying to Defile the gods? No, you guys are completely wrong. The wise Circes will be proud of me. Just watch. The wisdom of Circes should be shared equally. I, explorer Damionis, shall put on these wings today and touch the sky, proving that... Wings? That's right. Right. That is a giant flying amphora! You're going to fall to your death! Ridicule me all you want. You two are My dear friends, I know that you must have your own reasons to hide the truth. I shall not make things difficult for you. But thank you for showing me the image from beyond the sky. Now I shall embark on this earth-shaking undertaking. Save your words of persuasion. My friend, your tone is... A clever fool. I'm almost moved by his persistence. Save your words. Aquila, feel my... What did you just say? So... A pact? Damionis, we're taking you in for... This is not He learned something that he should never have learned. We can only hand him over to... Instead of worrying about his safety, perhaps you guys should worry about the impact of the rumors. Although no one believes what Damionis said about a world beyond the sky, the rosy celestial maid... It's all right. I think there's only one thing you can do right now. Go to Varix Leo and share something even more interesting with him. As for what happened earlier... ก็คืออยู่ดีกูต้องมานั่งปรับข่าวลือจากกล้องที่แม่งเจริญเห็นหรอแล้วอันนี้อะไรอีกเฮียกูเริ่มง่วงแล้วนะ กูจะไปนอนNot the spirit thief. This is the sacred.
Aren't you Akima's two new friends? The brave warrior. Didn't anyone tell you? I'm the far-seeing eye and all-hearing ear of Akima. Brave rumors. Don't be fooled by it. This lion loves engaging in gossip in a room. A few days ago, when people were besmirching my tribe's honor, didn't you also turn a blind eye? Isn't this Lord Mighty? How have you been lately? The face of a lion, but the courage of a soulless hyena. You and your brothers will do anything for the sake of entertainment, even encouraging despicable acts such as fabricating history. There's no limit to how low you would... How can you call that a... Shut it. Do as they say. Otherwise, I'll turn you into iron dust with my... You got it. I assure all of you that from now on, you'll no longer hear... Don't misunderstand. I'm just annoyed. Also, Finon seems to think highly of you guys. If you were to be disposed of for such a trivial reason, pray for the best, outsider. Pray that this farce has not reached the ears of Aglaya. Don't forget to let your friends in on the action. Hey! Over here! We've been waiting. Where have you two been? I've been waiting here for quite some time. Then our wings are tired. Wow, you guys are well informed. ตั้งแต่หมื่นม่านเน็ตก็อยากรู้จักด้วยงั้นเหรอวัยรุ่นนี้ช่างมีชีวิตพาดีจริงแต่วันนี้ยุ่งชะมัดพวกเราว่าที่ไหนกันล่ะนี่แหละการเล่นเน็ตไม่ใช่เรื่องเชื่อ What a strange thing to say. Anyway. จะโดนอีอาเกียสอบสวนไหมเนี่ยไม่โดนหรอกเนาะ Today, would you tell the story of Aquila? Faith can dispel the black. Oh, right! You can see the abyss from here! It's quite a nice place for a photo. Look! The Gate of Infinity! Hello! The past cannot be recreated. Those are two different Just hearing this melody makes me feel better. Have you heard? Seems like all the rooms are full. Aggie! We're back! Thanks for your hard work. Is there any news from Trian? Not yet, but we've already figured out where the deserters are headed to. With a little more time, we'll be... Nikador's territory and their current abode. It's a moving city-state. Let's talk about something less serious for now. Would you... Of course! Hope you like... As Tribi mentioned, the both of you spared no effort in protecting the holy city. I would like to present you with a gift in If you are to stay in Akima, you'll need a place to rest. This gift... Welcome to your private bath chamber. I'm glad that you're...
วลาตะกี้หัวซื้อเจอของนี่ขโมยกล่องกูไปอีกกล่องกูคืนมาไปล่ะอ๋ออ่ะพอกดค้างพอถึงภูเก็ตแล้วกดค้างอีกครั้งไม่ได้อีกกูไม่ไปต่อเดินเลิกจริงๆแล้วครับกูไม่เสร็จอีกกล่องเนี่ยเอากล่องกูขึ้นมาใครอีกที่ขโมยเอ้าอีนี่ More season. Enemy data net markers activated. Time for a good old counterattack. On the still waters of oblivion. I see through you. I weep for the departed. It too shall fall. เอากล่องขึ้นมาใครอีกดอก This haven of memories. แล้วกล่องกูขึ้นมาได้ยัง Every moment is เอา like กล่องขึ้นมาได้เนาะเอามาค่ะกล่องค่ะยอมออกไปเลย Oh, finished exploring? I still have one last special. Come this way. It's not your average wash basin. This ceremonial vessel belonged to the Chrysos heirs. You have learned, to some extent, about the history of Amphorius and of the holy city Archima. Now, I wish for both of you to witness the journey of the Chrysos heirs. In ancient times, Fegusa, the Chalice of Plenty, concealed the beginning of when the ancient ocean priests discovered that place. They used spirit water to build a barrier in order to prevent the site from being disturbed by external forces. However, they also left behind a passageway. That passageway is none other than the ceremonial basin in front of you. Clear yourselves of all distracting thoughts and wash your faces with the spirit water inside the basin. The Vortex of Genesis. A great sanctuary that houses the original divinity of the 12 Titans. It's also the place where the prophesied miracle of Genesis will occur. For your first time, I shall personally guide you into the depths.
Close your eyes and hold your breath. Sever all other sounds and let my whispers fill your ears. Take a handful of the pristine water, sink deeper, and do this. Spread your fingers, then lower your head and search for the palms of your hands, floating, diving into the depths. You now stand at the ก็ถึง heart จุ of ดแรก this ของโลก world. นี้แล้ว Now, และตอนนี้ I require ต้อ your งการความจ honesty. ริงใจจากพวกคุณอีดอก This is no laughing matter. นี่ไม่ใช่การล้อ It's an เล่น interrogation. แต่เป็นการสอบสวน While the both of ตอ you นที่ were คุณเตร็ด roaming the เตะกันใน city, เมืองมีคน someone คอย was จับ paying ตาสัง attention เกต to การ your เคลื่อนไหวของพวก every คุณตลอด move. เวลา แต่น่าเศร้านัก Unfortunately, พวกคุณผิด you คำสัญ have ญา broken your. The holy ที่ city's ชะตา fate ของเมือง is ศั as กดิ์สิทธิ์ fragile บาง as เราเส้น thread. ได้เพื่อที่จะ I ตัด must ชนวนที่อาจก่อ exercise เป็นให้ปัด prudence ให้ in หม order ด to ฉันต้อง eliminate ต้อง sources ละเอีย of ดรอบคอบ potential เข้าไว้ disaster. I will ฉัน grant จะให้ the โอกาส both พว of ก you คุณซ่อม another แซมรอยขาด chance ขอ to งความเชื่อใจ mend อีก our ครั้ง broken ได้ trust. ทองจะตัดสินแทนฉัน The golden thread shall จาก judge รอด on เมื่ my อซื่อ behalf. สัตย์จากชะตา If ขาด you're เมื่อหลอกลวง truthful, you will. We meet again, distinguished guests. ได้เจออีกแล้วนะแขก Casteress ทั้งสอ will ง be your executioner. แคสเซอร์วิสจะเป็นเคสฆ่ากับพวกคุณอาเกรสพวกเราทำผิดข้อตกลงเพราะความประมาทเลินเล่อข้อนี้ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่คุณก็ไม่เคยอธิบายถึงคนร้ายที่อาจจะตามมาของจากการเปิดเผยเรื่องดินแดนโดยรอบ A reasonable request. เป็นคำขอที่มีเห It ตุ is ผล indeed my เป็นความผิด oversight ของฉั for นเอง failing to ที่ไม่ tell ได้ you บอกทุกอย่าง everything กับ in พวกคุณใน time. ให้ทันท่วงที There have always been อัล people เฟเรียน in ไม่เคยขาดผู้ที่ใฝ่ฝัน Emporius ถึ who งโลก looked ภาย beyond นอก disguise. เคยมีทรราชคนหนึ่ง Indeed, ใช้กำลัง there ทั้งหมด used to be ของ a อาณาจักรเพื่อสร้างเรือล่องฟ้า that spared no เพราะอยากข้าม expense ผ่าน in constructing ท้องน้ำพาไปสู่ skyships ดวงดาว with the desire to break through the blue sky. And however, แต่นาทีที่เรือล่องฟ้า Aquila's ออกเดิน divine ทาง punishment พัน fell. ศักดิ์สิทธิ์ของอัลเ e ล่า Instant ก็ the บัน fate of ถึง skyships took ทั้งเมือง flight. พร้อมด้วยชาวเมืองทั้งหมด An กลายเป็นทอ entire ดถ่าน city ไปในทัน state. ใด And long it's not that ไม่ใช่ว่า Emporius is แอมเบเรียน unwilling ไม่อยาก to ก้าว head ข้าม toward ไป the สู่ดวง stars. ดาว แต่ผู้ที่พ Yet, ยายามลุกล้ำท้องน้ำพา anyone จะ who นำพาให้เท even พ thinks เทพบด about เสื่อ breaching ม the จน firmament ดินแดนแห่งชี would วิตวอดไหม้ undoubtedly อา infuriate ณา the ของมนุษ gods, ย์เล่นสลาย causing this เด็ด land of ที่ the วา living รา to ตี burn, ก็เป็น and an เพียง entire ตัวอย่าง nation หนึ่ of งเท่า mortals นั้น to perish. This is นั่นเป็นเข forbidden ตห่วงห้ามที่ยาก territory which ไกลเข้า can ไปไม่ได้ never โดย be เด็ด ventured ขาด into. Divine punishment has never been อาจศัก fair. ดิ์สิทธิ์เป็นส่วนเรื่องความยุติธรรม As Okima's ในฐานะเป็น guardian, ผู้พิทักษ์ของโอเค I บ้า must do the ฉันต้อง same. ทำเช่นเดียวกันอย่างช่วยไม่ได้ This is a world dominated by titans, นี่คือโลกที่ไท and ทัน that order ที่ถูก can ไททัน only ปก be ครอง toppled by the แล้วที่ Chrysos ต้องถูก heirs. โค่นลงโดยผู้สืบทอดโลหิตทอง Therefore, the ส่ only วน thing เรื่อ that ง I can นี้ do right คือ now สิ่งที่ฉัน is ทำได้ to เพียงอ ensure ย่าง that the เดียว both of you นั่นคือ remain การยืนยันให้ได้แต่ว่าพวก devoted. คุณไม่มีเจตนาแอบแฝง 3 steps, Casteress. 3 แคทเธอริส Yes, Lady นักฆ่า Aglaya. ท่านอาเกลีย I shall ask you ฉั 4 นขอทด questions. สอบพวกคุณด้วย4 คำถาม Dishonest answers will คำตอบ cause ที่ the ไม่มี golden ใจจะทำ thread ให้ to เส้นได้ทอง vibrate, สั่นสะเทือน while แต่หาก truthful เป็นคำตอบที่จริง responses ใจก็จะสงบยิ่ง will ไป not ริ้ว affect ขึ้น the thread. The number of times ได้ that the ทอง thread สั่นคือ trembles สั่นกี่ครั้ง is the ไม่ number ใช่ of ข้าก็ steps จะก้าวไป forward ข้าง that หน้า the ตามจำนวน executioner นั้ will น take. If she หลัง isn't จาก4 standing คำถาม behind you ถ้า after เธอยัง all เดินไป 4 ไม่ถึง questions ข้าง have หลัง been พวก asked คุณ and ก็ answered, จะถือว่าผ่านการทดสอบ both of you will แต่หาก have ตรงกัน passed this ข้ามการเดิน test. ทางของพวกคุณจะต้องหยุดลงที่นี่ If she is, You'll fall asleep amid the warm embrace of ให้หลับ flowers ไปในทุ่ง and ดอก feel ไม้ no อันอ่อนโย pain. นเท่านั้น That ไม่มีความ I เจ็บ can ปวดแน่นอน guarantee. ฉันรับประกัน มีโอกาสโกหกสักครั้งเดียวแล้วก็เริ่มแบบนี้สิ ไม่รู้ว่าเธอจะพูดยังไงผู้เบิกขอแค่เราบริสุทธิ์ใจก็พอ well then, let us ถ้าอย่างนั้น begin. ก็มาเลิกกันเลย Question คำถามแร 1. ก Outlanders, ชาวต่างแดน why have you ที่ come มา to ที่แอมโฟเรียส Emporius? ทำไม
จะได้ความสงบที่ดังเดิม A เป็น truthful คำตอบที่จริงใจ response. ก้าว A ดี step ไม่ will นับ not be recorded. Question คำ 2. ถามที่สอง Outlanders, ชาวต่างแดน why เห did ตุ you ใดพวก lend คุณ your ถึง aid ยื่ to นมือ Akima? เข้ามาช่วยอาเคบ้า A response that มี is ความกล้า certainly หาญ full ล้ of นเหลือ spirit, แต่ไร้ซึ่งความบริ but สุทธิ์ใจ lacking in นับเป็น sincerity. ก้าว Question คำถาม 3. ที่สาม Outlanders, ชาวต่างแดน if หา the กสถาน current การณ์เปลี่ยนแปลง situation ไป changed คุณหันปลาย dramatically, ดาบมาหาโอเคบ้า could ชาว you เมืองหรือไม่ eventually point your blades at Akima and its citizens? Although you attempted คุณ to อยากให้ make a คำสัญญา promise, เชิงบวก your แต่ resolve กลับไม่อาจแสดง didn't ความ match มุ่ your งมั่นที่เข้ากัน response. ได้ A นับเป็น step หนึ่ง will ก้าว be recorded. Final question. คำถามสุดท้าย Outlander, ชาวต่างแดน an ในตัวคุณมีพลัง unknown ปริศนาที่ but กำลังพลุ่ง surging พล่านอยู่ power exists คุณยินดีจะ within ใช้ your มันเพื่อช่วย body. สืบสายโลหิ Are ต you ทอง willing กำจัด to เทพ use หรือ it ไม่ to aid the crisis? An angry กด threat, เครือข่มขู่ but one แต่ก็ยังมี laced ความ with ไม่แน่ใจ uncertainty. คุณก็ไม่เข้าใจความหมายและ You การเต็มเหมือน don't กันสินะ understand the power within your ก้าว body นี้ยังไม่ either. นับ A step. All 4 สี่ questions คำถาม have จ been บลง asked แล้ว and answered. You have พวก earned คุณ a ใช้ความ second จริง chance with your ใจเอาช honesty. นะโอกาสครั้งที่สองมาได้ Both of you may ทั้งสอง continue คน to สา stay มารถ in อยู่ในโอเค Akima, บ้าต่อ and ไป its ได้ citizens will ชาว continue บ้าน to จะยัง view มอง you หา as พวกคุณเป็นแขก distinguished ผู้เกียรติ guests. แต่พวกคุณต้องรับประกันเดิมว่าเรื่องวุ่นวายแบบวัน You นี้จะไม่ must เกิดขึ้น promise อีก that today คำพูดแบบนี้ควรจะให้คนที่โดนสอดส่วนพูดบอกจะบอกเอาไว้เจอเรื่องแบบนี้เข้าไปอะไรที่ให้คิดว่าพวกเราจะยังช่วยพวกคุณกัน regardless of your ไม่ว่าพวก choice, คุณจะเลือกอย่าง the ไร Chrysos heirs พวก will สืบสาย continue แล้ว to หิน follow ทอง the ก็พุ่ง path ไป in สู่ the ชุดชะ prophecy. ตาคำพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์ต่อไป You may be a ทั้ ray ง of สองอาจ hope เป็น that ความหวังที่ fell มาอยู่แอฟ onto เฟเรียนก็จริง Emporius. แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะได้รับการพิสูจน์ Until all คุณก็ has จะ been กลายเป็นภัย proven, คุกคามของแอฟเฟเรียนไม่ You ได้ cannot be allowed. For the holy city, I am willing to bear all the traits that others despise and use every เพื่อเบิก heartless, ศักดิ์สิทธิ์ช่วยยิน ineffective ดี trick แบกและ in คุณ the สมบัติแย่ๆทั้งหมดของโลกไปดี และจะใช้วิธีที่เลือดเย็นแต่มีประสิทธิภาพทั้งหมดที่มีด้วยต้องขออภัยด้วย I respect your decision. Hold on! Please. Finan, ไผ่ดอน Aglaya, as the first person to encounter them, I have some thoughts I would like to share. do speak your ว่า mind. มาสิ When I first met ตอน them ที่ in เจ the อพวกเขา abyss, ในพวก I เรือ was ครั้ง wary แร of ก them แล้ว as ก็ well. ระแวงเหมือน And กัน never let my ใน guard ระหว่าง down ทาง throughout กลั our บเรือ journey ศักดิ์สิทธิ์ back ก็ to ระ the วังตัวอ holy ยู่ต city. ลอด However, during the แต่ในระ battle หว่าง to การต่อ defend สู้ที่ปก Akima, เมือง we โอเค fought ว่า side พว by กเราเลือก side ลงที่ numerous บากเพียงไหลด้วย times. กันมาหลายครั้ง The แต่ตอน look นี้ช่วงเว in ลาที่สู้กัน someone's เป็นตาย eyes กัน in ไม่เคย moments โก of หกใคร life หรอก and death ฉันมองเห็น never ความเชื่อมั่น lies. ในดวงตาของพวกเขา And I was และยิน able ดี to ให้พวก detect เขา the คอยระวังหลัง conviction ให้ in ด้ their วย eye. Please believe เธ a อเชื่อใน warrior's สัญชาตญาณ intuition. ของนักรบเถอะ At present, โอเค Akima บ้าใน is ตอนนี้กำลัง desperate ต้อง for การ aid. ความช่วยเหลือ And I am ฉันไม่อยากเสีย loath พัน to ธมิตร lose ทั้ง two สองไปแบบ allies. นี้ Just isn't this what Miss แค่ Castro จะริสก็ believes คิด as แบบ well? เดียวกันใช่ไหม Yeah, ถูกต้อง I'm more willing to view ฉันอยาก death ให้ as มอง a ว่าความ peaceful ตาย farewell เป็น than การ a บอกลาที่เงียบ punishment. สงบมากกว่าไม่ใช่การลงโทษ So 2 crisis heirs are willing ถึ to งกับมี vouch ผู้ for you. สืบสายโลหิตทองสองคนดีและประกันให้ It กับพวก seems คุณ my เสียด้วย actions were too high-handed. เดี๋ยวบอกว่าฉันจะตัดสินใจไปเดินพลังการสินะ Finan, ไผ่ดอน will you กา fulfill รจะ your ทำหน้าที่ duty as host เจ้าบ้านอย่าง and สุด look ความ after สา our มารถดู distinguished แลแขกของพวก guests? เราได้ไหม Well, I'm not good at formalities. I'll do my best. ขอแค่เป็นผู้ชายคนดีฉันก็ยอมค่ะ Cass, แคสครั้งหน้าจะบอกว่าเธอจะแสดงความ I ใน hope you will ใจออก express มา your ต thoughts รงๆนะ openly. I will. รับทราบ Now, it's หวัง time วัน to นี้นะมิตร welcome ยิ the นดีต้อนรับ newcomers แขก to the ผู้มาเยือนหน้า vortex ไป of เดี๋ยวไม่ Genesis. ต้องคู่ไว้ใจ As คู่ you ไว้ both ใจ have ชาว chosen ต่าง to แดนสอง trust
คนนี้ these ขนาดนี้ outlanders.
ก็ช่วยอธิ Ensure บาย they ความ are ลับที่ซ่อนอ adequately ยู่ในวังวน informed ให้พวก about เขา the ฟังที mysteries นะ concealed within. Sorry, should have gotten here earlier. Please, hear me out before you make up your mind. I swear by the honor of the Chrysos heirs here that your lives were never in danger. Before the interrogation started, Miss Castor has already sent a message to me, hoping that I would stop Aglaya. Only a select few can มี sway คน Lady น้อยคนฟังจะ Aglaya, ให้ถ้าอัก and เล Lord สันคอน Finon ได้ is one of them. ซึ่งคือไพนะก็คือหนึ่งในนั้น Oh, please stop. Aglaya. She has long sealed her heart in ice for Akima's sake. Maybe this is the price of being a demigod. Standing among mortals, yet still so far from them. One more thing to explain. Let's not worry about that for now. You'll soon find out that Amphorius' deepest secrets are all hidden here. Well, first, kindly look upward. What you see right now is the astral zodiac of the vortex of Genesis, divided into 12 parts that record the 12 vacant signs symbolize the 12 titans of Amphorius, while each illuminated constellation represents one core flame that mankind has restored to its rightful place. The generations before us paid a heavy price for that. The journey of the Chrysos heirs once... It was Aglaya and Trebi who rallied the Chrysos heirs from all over the world once again, leading us to re-embark... And they are the only two demigods in the Holy City. Worry not. I haven't forgotten. In the past, the Titans were the pillars of the world. Yet the prophecy's revelation is that these 12 pillars must be shattered and the world's order reconstructed. But here's the problem. After the fall of the old gods, someone must hold up the broken pillars and fill the vacant seats until the coming of the miracle of Genesis. Otherwise, the entire world will collapse before the prophecy comes true. Aglaya and Trebi have already laid their own gods to rest, making them now both human and divine, as well as the bearers of Amphorius' fate. Bringing down the Titans, retrieving the core flames, and filling the vacant seats. This is the mission of the Chrysos heirs, and I'm following in the footsteps of those two. Mission? Huh. When it comes to the 12 Titans, no words can describe them more vividly than the whispers within the constellations. Why not step forward and listen to them for yourself? กูไม่อ่านอ๋ออ๋อเนี้ยนั่นเหรอSo, did you hear it? First time I heard the voices of the Titans, I was just
The boy playing with swords, oblivious to them. To this day, I still don't know. All right, that's enough of... If you still harbor doubts, the path ahead is bound to be perilous, and I won't impose my will upon you. Yet, if you choose to stay, I, Finam, from Aedes Elysiae, will spare no effort to bridge the gap between you and the Chrysos heir. Thawing the ice in Lady Aglaya's heart won't be easy, but I will do my best as well. That's wonderful to hear. I've always believed that the journey of the Chrysos heir, once we triumph in the battle against Nikador, that should Lord Finon, our guests seem quite weary. Should we have them return to the bath chamber for some... My apologies, I got a bit carried away. It's been a long... Be sure to rest well in the bath chamber. This haven of memories. Every touch, every moment is like a thorned rose. Aggie, this campaign การเดิ is นทางครั้ going งนี้ to จะ turn ราบ out รื่นใช่ไหม fine. Do not harbor อย่า doubt, ได้หลังเล teacher. อาจารย์ As the คุณเป็นผู้ตี interpreter ความ of the พยากร prophecy ณ์ส for the ติให้กับ Chrysos ผู้สืบ heirs, สายโลหิตทอง any คนลังเลในคำพูดของ uncertainty in คุณ your จะทำให้ทุก words may คนสั่นคลอน undermine ได้ people's resolve. All right, รู้ all แล้ว right. แต่ตอนนี้ไม่ได้มี But แค่ it's เธอ just กับพวก you เรา and แล้ว us นะ here. By the way, แล้วก็อะคลิส I อัน was ที่จริง actually สิ่งที่ฉันอยากจะ wondering, ถามก็คือ when you were in เมื่ the อกี้ใน vortex วังวนเธอ earlier คงไม่ได้ with คิดจะ them, ทำอะไรดันเหิน were กัน you actually เธอเป็น going เซอร์จริงๆหรอกใช่ไหม Certainly not. ได้อยู่แล้ว Phew, ยันก็ดีแล้ว Why even bother to ask? ถ้ารู้แล้วอยาก If จะถาม you were ทำไม truly convinced of ถ้า my คุณตัดสิน intent ว่า to ฉันมี harm เจตนา them, ร้ายจริง you ๆ ก็คง would จะ have ยื่นมือเข้า intervened. มาห้ามแล้ว you sure don't miss ต้อ a งออกสิ thing. นะพวกเราก็แค่อยากรู้ We're just เท่านั้น curious. แอ็กกี้ในใจของ What is เธอคิดอะไร really กัน going แน่ through your Initially, my plan was to use the threat of banishment to test their resolve แต่เดิน and ของฉันคือใช้การเนร perseverance. เทศมาข่มขู่เพื่อทดสอบเจตจำนงและความตั้งใจของทั้งสองคนนั้น But แต่ I ฉันสัมผัส noticed ได้ a ถึง sense ความ of ไม่สบายใจ unease ของ in แคสโตไร Castros. เธอเชื่อ She แต่พวก trusted เขา in them เธอ and ยังแอบ even ติดต่อกับ reached ไพ out ดอน to โดยที่ Finan ว่า in ฉันจะไม่รู้ secret. อีก Therefore, ดังนั้น I ฉัน took เลยใช้แผนซ้อน advantage of แผ the นเปลี่ยนจาก situation การเนรเทศเป็นการ and ประหา changed ร the threat โด from ยใช้สถานการณ์ banishment ที่รุนแรง to ที่สุดเพื่อทดสอบ execution เจตจำนงของทั้ง to สอง see if คน the นั้น two แท could น remain first ขณะ simultaneously. เดียวกันเป็นการผลักดันให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขา strengthen กับ their ไพดอน bonds และ with แคสโต Finan and Castros. ไรส์ลึกซึ้งยิ่งขึ้น Do you have to go to such lengths for the battle เพื่อ against ต่อสู้กับนิกา Nikador? ดอต้องทำถึงขั้นนั้นเลยเหรอ That's going to make งั้น it a แบบ lot นี้ถ้าอยาก tougher ให้ for พว you ก to เขา gain เชื่อใจ their เธออีก trust. ครั้งก็ยากยิ่งกว่ายากซะอีกนะ That's not นั่นไม่ important. สำคัญหรอก You and I สักวัน will หนึ่งคุณกับฉันก็ต้องถอยลงจากเว eventually step off the ที stage and และชะตาของแอมโฟเนียก็จะไปอยู่ในมือของคน leave Emporius' อื่น fate in the hands of others. นั่นคืออนาคตที่คุณ That's the เห็น future you เห็นไม่ใช่เหรอ foresee, isn't it? Yeah. The prophecy of deliverance is nothing if not ambiguous.
It urges us to defy. Right now, it is people's faith in the prophecy that unites them around the Chrysos heirs. Hence, we must be prepared. When our task is to craft the armor for the deliverer, what harm is there if you and I don? Eggie, แอ็ก have กี้ you เคยรู้ตัวไป noticed? ว่า You keep เธอเอา saying แต่ you พูดอยู่ don't ตลอด believe ว่า in ไม่เชื่อว่ามัน humanity's จะไร้ความเห็น altruism. แก่ตัว But แต่การ your กระทำของเธอ actions กลับ are เป็นตัวอย่างตรงกันข้ามเลยนะ Perhaps it's because my humanity is บางที distancing คงเป็นเพราะ itself ส่วน from ที่ me. มนุษย์กำลังจากฉันไปเหรอบ้าง Another never-ending เป็นอีก dawn. ลูกอรุณที่ไร้สิ้นสุด How bright is ห the มาย day? กลางวัน How นั้นสว่าง long แค่ is ไหน the night? ก็คือได้ยาวนานเพียงใดกัน The golden thread วันนี้ hangs ได้ทองสุกที่ unusually เป็นพิเศ silent ษ today. ท้องฟ้าผืนนี้ As และ if ม the หาสมุทร heavens, กั้นลม earth, กั้น and ลมหาย ocean are ใจ all เพราะกำลังไว้ holding อะไรให้ breath. กับไททันสักตนที่ชะตากำเนิดให้ดับ Could they สู be ญกันเหร mourning อ the unwinding in a หรือ bath แช่ sounds ดาว appealing อยากแช่ now. ดาวจังเลย Would you นะ care to join ไป me? ด้วยกันไหม Let's go, ไปสิ Eggie. แอ็กกี้ When have we นี่ ever มัน been เป็นตั้ง able หลาย to ร้อย say no ปี in แล้ว all these ว่าเราเคย hundreds ป of ฏิเสธ years? คำเชิญของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เสียงใครกันหรือคือคนใครคนไหนใจเย็นใจเย็นนะครั้งนี้ครั้งต่อไปใครเป็นใครใครฉันเป็นใครแต่แล้วลงข้างอยากให้สมบูรณ์แบบ Hey, great to see you here. Entrusting our fates to two strangers? Is this madness or folly? Maybe both. You should really make more friends, Mighty. Heroes, your attention, please. Trian has returned with news. For the first time in many years, we have dispersed the fog around Castrum Kremnos and verified its location. The awaited moment has finally arrived for the Chrysos heirs. Our path forward is now clear. Vanquish Nikador, the violent Lance of Fury, and bring the core flame of strife back to Akama to fuel the prophesized miracle. This is an arduous mission, and I must heed the voices of all to determine the best candidates for this campaign. Should you harbor any thoughts, this is the moment to bring them forth. I, Finan, of Aedes Elysiae, wish to join the crusade against Nikador. Furthermore, I recommend the two warriors from foreign lands. They have fought alongside me against Nikador's double, and I have full faith in their bravery.
I, Mighty from Castrum Kremnos, volunteer to join. Nikador has become corrupted over the years. His pride waning, but his might endures. Victory only lies in assembling a full-fledged army. I'm willing to join as well, to help guide departing souls and ease everyone's นี่เราก็คืออยู่ burdens. ดีกูก็อยู่ในปฏิบัติการ I concur with ล้าง your บ้านสงคราม opinion. เลย Though his divinity has faded, Nikador remains a formidable adversary. Yet, I cannot jeopardize all of your lives in one single battle. As we speak, the Hand of Shadow remains missing. The Eye of Twilight is still coveting our land, and Circes and Orynyx present significant threats. Despite that, even with two demigods protecting the Holy City, the risk is too great. Hence, Castris, you must remain here. Your place is not on the front lines, and the battlefield is best left to the warriors. I understand. As for the two foreign warriors, select one to accompany you, Finan. Placing both esteemed guests on the front line would not be proper. He excels in wielding a range of weapons, and his flaming lance has quelled the enemy's advances multiple times. Mighty and I are both better at offense. Would you be willing to fight alongside us? ก็คือจากเวลาผู้ชายเลือกกูได้ค่ะเอาค่ะไปเลยจัดไป If you have no objections. Aglaya, the three of us will take on the mission to hunt down the Titan. Mydamos, Castrum Kremnos was your home. Your people were once Nikador's followers. Yet, you've chosen to turn to Arkema and dedicate yourself to the prophecy. Do you swear upon Kepali's body to make this mission of the Chrysos heirs your foremost duty? When Nikador succumbed to madness, they stopped being a god to my people. I will use my wrath as a human to strip that god of their authority. As for the core flame, and that soon, if that is the objects you desire, you can have it. I have no interest in becoming a replacement god. How generous! But I'm not the type to accept charity. So I'll definitely be the one who deals the final The party that will embark on the expedition to Castrum I, Aglaya from Arkema, Chrysos heir, and the demigod who bears Nestia's divine authority, hereby bless your journey ahead. Trian will open the gate that will lead you to Castrum Kremnos. May the golden thread guide you on your journey and bring you safely home. ก็คือไปกัน3 คนกับผู้ชายนะคะทุกคนแต่ก่อนไปก็เธอขอเยี่ยวก่อนเติมน้ำด้วยอีกดอกวันนี้จะจบกี่โมงเอ่ย Blow, wind, blow! All the way to Castrum Kremnos! Woohoo! Snowy, D, let's fly together! We don't have wings on our backs, Trian.
Can you open a gate for us? Oh, a gate! Oh, boring. Were you expecting actual city gates? It's true, Trienne is very playful, but she's the best gatekeeper in Amphorius. Her sentry gate never fails. Instead of worrying about gates, why don't you take the time to think about how the three of us— That's not like you at all, Mighty. Don't tell me you're scared. All right. Century Gate is opening. Snowy, D, and newbie Little Gray. Are you? Slay. We, Treeby, Trienne, and Trinin from Yanisopolis, messengers of the Christosairs and the demigods who bear Yanis's divine authority, give unto you. May fate show you benevolence and seal away and throw open all gates that lead. It's quieter than I expected. It's corrupted. This is Castrum Kremnos. Times really have changed. Even Nikodor's own lands are on the verge of collapse. If even half of Castrum Kremnos' old might remain— This is the outer city corridor. Think whatever you want. Yeah, Kremnos used to be the place every warrior longed for. Kind of a shame you didn't live in that era full of strong warriors, eh, Mighty? If all the heroes of the past hadn't fallen one after another, I wouldn't be the only worthy opponent you have left. Are you scared? It's still not too late to run. No, I'm just thinking about the warriors who also braved the fortress, may be in ruins now. Let's go. We'll take back— Those are the only two paths to glory. How does it feel to be home again after so long? Not here. I lived in the inner city. Oh, as befitting of the Crown Prince of Kremnos. Stream forth the gleam of old blades. นี่นะกูเตรียมสแน็คไว้เยอะอีดอก There. Once we pass through that gate, we'll be in the Acropolis. We'll finally see some soldiers roaming about. They're minions who succumbed to depravity. Smashing them to pieces would be the greatest mercy. Oh. แล้วกูจะไปไง It seems enemies aren't the— Sorry to disappoint. Doesn't matter. Except now, it's stopping the people trying— Learning and mastering are— Oh, Treeby taught— But since you volunteered, please be my guest. Amazing! You do have the touch. And it's broken again. I guess even a Titan's power isn't enough to stabilize this bridge. Just like the soul of a criminal. Fragile. Stream forth the gleam of old blades.
Look, the gate opened. Genius. Let's go. Look, in the sky. That's... The Blade of Fury. Even if the... It's... You haven't seen it at its most magnificent. That's the giant sword Nikador used to destroy Aquila's heavenly kingdom long ago. It's not just a weapon. It's the faith of the Kremno, such as the Titan's conquest. I think you're exaggerating a little. I can... There's no shame. True. Better to die in battle than return even in glory. The Kremnoan people have always been... straightforward. But that's all in the... Guess what I'm thinking, Mighty? Probably nothing good. This isn't just an expedition. Just you and me. Let's recreate the original Kremnos festival. Show me what the grandest fighting competition in Castrum Kremnos was like. What's the prize? The privilege of delivering the final blow. Interesting. I know, Mighty. He prefers to fight alone. There are two paths. We won't compete on who's fastest. Doesn't matter to me even. You don't know the lay of the land. Yeah. Made it. Hopefully the enemies on this side are worthy of our combined might. ให้กูไปทำอะไรไว้ได้อีดอก Finally, opponents who look. Let's go. We're going to win. คือแทนที่มึงจะให้กูไปสู้เด็กมึงให้กูเอาคือรถป่าเด็กใกล้กันเลย Commencing support. Ready for another? A little more heat. Destined for oblivion. I'm honored by... Since you're already here, why not have a meal before you leave? I weep for the departed. It too shall fall. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. I like adding fuel to the fire. More seasoning. That's half the work. On the still waters of oblivion. Enemy targets detected. Ready for another? I weep for the departed. It too shall fall. That's two down. We fought them together, so naturally I can only take half the credit. That's what I call... Don't worry, Mighty is... Did you see the look in his eyes? He's racked. Nothing is more important to Mighty than his people and glory. Now that we've sent him away, he can go have a good cry wherever he wants. He's both my friend and my foe. It's always been this way. Working... Why are you just standing there? Giving up already? Now, what do you know? Let's go. The competition... ผู้ชายใจดีเวอร์อีดอกอบอุ่นเวอร์ Whoa. That's impressive. Pup. Huh? When did you get over? I told you before you don't know the lay of the land in this city. And just so you know... Wow! Seems like luck is on yours. Assuming you can get across. It doesn't... There happens to be a prophecy tablet here, though.
คือต้องปรับข้างบนให้ตรงกับข้างล่าง โอเค Puzzle in and of นี่แหละ itself. ครั้งก็ถูกเฉย Great. How's it going? Mere lightning won't stop a warrior of Castrum. Whoa! You're nimbler than I thought. Worry about yourself. There's an endless abyss below us. That's more like it. You practically have 9 lives, and on top of that, you're lucky. I'm almost jealous. That was a close one. Thankfully, we both have a remarkable sense of balance. So, this is a lounge. It feels out of place. Maybe this is where all the... It's a gadget that records... Why don't you hold on to give you something to show... Just... There's a thick layer of... You've likely they look the same as any... Wait! Don't leave yet. My intuition tells me... This is... doesn't look like the rest of the things that were left behind. It looks kind of... I can't read the runes either. Must be written in it. There you go. Don't worry. Though that does remind... Did Amphorius have more deal? Maybe your arrival will overturn... Well, we've turned over every nook and cranny. It's time to move on. Wait, what's that creature doing? It's trying to stop us. It even killed its own comrade. They truly have... The road ahead is blocked by the iron ball. Can you call upon Orynyx's miracle? No, that's not going to work. It really isn't. Castrum Kremnos, in principle, there should be an instrument used by Time Priest. Not bad. Something feels different about you already. Why don't you give it another go? He dog กระซุบมองไม่เห็นก็แต่เลิกลงแต่เสียงผู้ชายอีดอก My back. Commencing support. Ready for another? It's better to make a little more heat. Free will, or was it fate? Destined for oblivion. We came together as one. I weep for the departed. It too shall fall. Another blood debt repaid. ก็เดี๋ยวนะฉันเปลี่ยนฟูลส่วนใส่รองเท้าสปีดก่อนรู้สึกว่าเป็นปัญหามากเลยสปีด
ไม่ใช่ว่าฉันเปลี่ยนเป็นเอวาตาลีนดีกว่า Any justification? From the sound of things, we're about to lose if we don't step it up. Stream 4. Gleam of old blades. Careful. We're getting very close to the Blade of Fury. Stream 4. Gleam of old blades. Feeling lucky. ให้เติมแต้มก่อนขอแต้มเด็บครับ Feeling lucky. สวย This is the center, all right. In other words, this is our chance to overtake Mighty. If the records are correct, directly beneath the Blade of Fury lies, of course, glory is ours. Approaching now are the duo of gladiators whose names strike terror in all who hear How about them. letting the enemies The one, the only, Dark Swordmaster, Another Aiden! I weep for the departed. เกลียดนะ It too shall fall. Ooh, what a savage hit! The baseballer shows no mercy to their enemies. Can you hear that? The crowd's roaring in approval. Enemy data kinet marker นี่คือเขาบ้า Time ไป for good old counterattack. I hit the mark. Free will, or was it fate destined for oblivion? My back. More seasoning. Another journey on the still waters of oblivion. Marvelous teamwork! These two gladiators! These illusions are going to seriously get on my nerves. I'm honored by you since you're already here. Must also contend with the noise from outside the arena. How unfortunate! I weep for the departed. It too shall fall. The dice have been bust. Or maybe I'll take it off. Watch your head. Destined for oblivion. With their exceptional strength, But the glory they've been striving for has not come as intended. How disappointing. They're most likely in the soul. The path is right behind you. thanks! What about... I'll take the other path. It's crawling with peril. You've definitely had the upper hand in this competition. Well, it's not every day you see a view like this. So, that friend of yours. March 7th. You guys mentioned her in the Vortex of Genesis. You must really value your friendship with her to go through all this. Yeah, I can tell. Honestly, seeing how you both look out for your friend is a person's true character often comes to light in their friendships. Most of what my teacher taught me has slipped away, especially in these tumultuous times. Let's keep going. We can't. ตอนนี้เราจะไล่มาถึง3 ชั่วโมงแล้วล่ะแกใกล้แล้วจบอีดันอันนี้กลับบ้านกับเมืองปุกอุยที่เลยนะก็อยู่แล้วนะโอ้ยประกาศอันนี้ Life is a puzzle. There. All done. Let's move on.
จะบ้า According to Mighty, we need to go deeper into Castrum Kremnos. It's that way. But there's another exit here. Maybe we can use the iron ball to smash. There's one upstairs. Maybe we choose any path you like. It's entirely up to you. กูต้องไปทางไหนก็ได้เหรอ Block the path. That won't stop us. แล้วไปไงอ่ะ อ๋อไปทางนี้ Why is the staircase blocked? Weird to think that people lived here. Stream 4. The gleam of old blades. Seek, and you will find.แล้วไปตรงนี้ต่อ Don't forget to let your friends in on the action. Well done! Go claim our rewards. No one else in Kremnos will have any use for them anyway. A fallen titan, soulless kin, and a desolate fortress. This place is We meet again. What's your count so far? 30. That's not too far off. I just remembered. We came across a slate with inscriptions in an ancient language. Is it beyond your knowledge, amateur historian? Sadly, yes. You are my only hope now. You just keep having fun. I've got better things to do. This place has fallen pretty far from the way people remember it. อีก็เลิกนะคะอีดอกเลิกขโมยของกูค่ะกลับไปนี่เลยมึงอะ
Stream 4. The gleam of old blades. Huh, there's another mural up ahead. Want to take a closer look? Looks like they're crafting a bot. How did you beat us here again? I gave you two this final chance. Well, how generous of you. This is the stockpiling zone. That's right. Then we must act quickly. We'll be meeting up with Mighty soon. Want to clean up this area and increase our trophy count? Victory or defeat. The path is cut. He might look honest, but he's enough joking. This might come in handy. Simply put, Zagreus is the Titan. That Titan has fallen. But I don't normally approve of. We need to find a solution to mend the broken path. Flawless work. Great job. Stream 4. The gleam of old blades.กูต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อ๋อ ตรงนั้นเหรอ Not again. This time we might be able to use it to. I don't have. So many stones here. I wonder how many war machines can be built with all this. But after today, we'll be slumbering here forever. Stream 4. Gleam of old blades. This should work now. Let's just hope no more strange mechanisms get in our way. Stream 4. The gleam of old blades. Look, someone's getting impatient. You took your sweet time. Apologies, but someone forgot to clear out the obstacles along the way. Enough chatter. Show me your tally. Looks like we won! Well, I'm a man of my word. Wait! On second thought, the stakes seem a bit too high. Deciding who gets. Let's change the stakes. You can just share half your spoils with us. As for Nikador. The real question is, well,
Here's your. They're right up ahead. There's just a faint scent, but I'm certain they're. Wow! Look! Show some respect. This is Chrysius Leo. Chrysius Leo was the top advisor. Sadly, he has lost his voice now. Mighty Moss, Crown Prince. Leo, after all these years, you're still awake. Mighty Moss, I could never forget you. Please, teacher, share your. Crown Prince Castrum Kremnos has lost. To survive, our people have migrated, and our tradition. Our God has complete. I urge you, Mighty Moss. Teacher, answer me. Mighty, let him rest. He must be exhausted. Perhaps those were just the. Hold on. This is the slate that I mentioned. Maybe it's connected to the ski. Hand it to me. No. That explains the surprise attack on Akuma. Akuma is on the brink of No. We need to. Are you blinded by glory? As I said before, victory only. We're just one step away from Nikador. Defeat the source of just like that decisive strike. There is no turning back for us. Besides, I have faith in Aglaya and Tribi. With 2 demigods and our allies. All right. แกจะอยากเข้าห้องน้ำว่าทำไงดี I'll trust your Nikador. As your Feeling lucky. Feeling lucky. Feeling lucky. ละ The sweltering heat. Titan's wrath has set the air ablaze. Yeah, we're getting pretty. ตัวไปยังไงอ่ะเราทางนี้เหรอใช่ติดด้วย Perhaps there's more than one right answer. Stream 4. Lean bold. It's getting even hotter. After we pass through here. The heat is unbearable. On second thought, this could very well be where we meet. Be careful. Your thoughts are being Just like the path ahead. ก็ลงไป Let me smash it. Hold your horses. Don't waste your energy here. Use your head. Looks like we'll need to use the hand again.ต่อลง
เดินสะพานค่ะกดตัวแซดขัดกับปลาจนเห็นตะกี้วาย Stream 4. Gleam of old blades. ออกมาไปจ้ะ Look out! An enemy! Put your sword away. All hail Nikador, immortal soul. Titankin, let me ask you this. Is Castrum Kremnos... There aren't any other options. All hail Nikador, immortal soul of... It is indeed rational, but just barely. Immortal soul of war. Let's keep going. Aren't you going to take... If you see it as a threat, go ahead. Stream. Your ruthlessness is akin to that of the executioners in Castrum Kremnos. Let me translate that for you. Actually, I'm not sure what it means either. Sculpt an indestructible body with Steepy all-powerful Nikador. An indestructible... The Nikador that attacked Akima was only a double. By the end of the war, creating doubles for them... They seem to have forfeited... There's no need to glorify... What if the Titankins were... Speaking of indestructible bodies, you're quite... You talk too much. Did I ever tell you the Chrysos heirs are all endowed with... Legend has it that Mighty, the invincible Crown Prince of Kremnos, has a talent for defying death. Stream 4. Gleam of old blades. แล้วกูจะไปไงอ่ะเอ๊ะไปทางข้างในแหละ Seek, and you will find. Stream 4. Gleam of old blades. Martyrs, you shall become. You shall be the... Reduce the decayed world to ash. They've been twisted by madness. Just like Castrum Krem. I've always believed that killing with blades isn't any nobler than kill. Aside from one's mission and survival... No, that's where we differ. For my tribe... But deep down, you don't really agree with that. Martyrs. Ready your arms. For the consecrate. Do we still? More seasoned. Enemy data secure. Net markers activated. Time for a good old counterattack. Sure, I'll... Another journey began on the still waters of oblivion. I weep for the departed. It too shall fall. All in. Destined for oblivion. I've given up on figuring out... No matter. Are you ready? We're so close to the fall of a Titan. It feels unreal. Don't think of them as a god. It's just you
Me and them. That oppressive feeling from earlier. It's back. Do you feel it? But that bluster is no longer pure. It's mingled with scent of blood. Remember, you insisted that we come here. Now, show us that cursed resolve. But how can I pretend that this is just my mission and purpose? All depend on this. Can you forget this? Never. But I've learned a method you probably wouldn't. All that anger and regret I feel right now. I've learned to control them and hone them into a razor-sharp weapon for my use. It has a simple name. But right now, perhaps it's best for us to submit to the beasts inside. Corrupted God! Face me and meet your doom! I am a son of Kremnos, and a Chrysos heir of the prophecy. I trade 1,000 scars and 100 lives of mine for your glorious death! กูต้องสู้แล้วอีดอก Mighty, I may not be able to fight like But I will do battle in my own way and bring down this god! My back. Do we still have the upper hand? I'm honored. Since you're already here, why not have a meal before you leave? Sure, I'll play along. Destined for oblivion. Watch your head. All in. Commencing support. Enemy data net markers activated. Time for a good old counterattack. Ready for another? More seasoned. I'm honored by your... Since you're already here, why not have a meal before you leave? The dice have been bust. Or maybe I'll take it all. I weep for the departed. It too shall fall. Stop hiding behind those pathetic doubles! We'll crush you! Again? Watch your head. Enemy targets detected. คือมันยังบักอยู่คือโลมันยังบักอยู่อีดอกคือโลยังเท่าเดิมอยู่เลยเดี๋ยวบอกเขาแก้โลแล้วกูยังได้โลบักเท่าเดิมอยู่เลยเนี่ย Time for a good old counterattack. แก้แบบใดคะ How about letting the enemies get a little more heat? Hedge your bets. I weep for the departed. It too shall fall. Titanus! Finally ready to reveal your true self, Titan? Feel the wrath of humanity, corrupted God! Destined for oblivion. Again? It's just between us. Watch your head. Commencing support. Ready for another? I'm honored by... Since you're already here, why not have a meal before you leave? The dice have been bust. Or maybe I'll take it all. All in. Sure, I'll... I weep for the departed. It too shall fall. They're already near their end! Shatter the armor of strike and strip away the core blade!
Watch your head. I'm honored by, since you're already here, why not have a meal before you leave? The dice have been bust. Or maybe I'll take it all. All in. I weep for the departed. It too shall fall. ตีลัก Now I'm using. น่าสนใจดีอีดอก The souls of war are amassing ยา in ดั the บรอบ skies ตัว above อยู่เดือด Gremnos, surging toward the blade of fury. They have no intention of winning the fight. Instead, they're using death after death to temper their blade. Even with 100 deaths, they've resolved to pierce through Kefali's body. All their honor is gone. How did the god of our tribe fall so low? Deliverer, here is your moment. I'll hold him off here and keep him from wielding the Blade of Fury. You need to head back and notify the two demigods. Are you out of your mind, facing the Titan alone? I'm staying too. Friend, please. Get lost! Do you have to make me say this? I must stay here. Not for Akima's safety, but to settle the score with my god. Even if immortality is a curse, it shouldn't be used so despicably. Go, Deliverer. Your battlefield lies elsewhere. Stay strong. Try not to get killed too many times. Finally, you and I, two warriors rejected by death. Is there any... Come forth! The king who has never claimed his throne, against the god who has fallen from grace. Let's battle till the world's final breath. We're back. Tired and dizzy. Will they be okay? He'll be fine. Midamos is the fiercest warrior I know. Something Mighty was born with. A blessing and a curse. The true mark of a Chrysosaur. Go get some rest, Trian. We might need your help again before you know it. Okay. Don't worry about me. Take care of yourselves, too. Let's go. It's a race against time. We... They're back. Aglaya! Wait, where's Treeby? She began making the necessary preparations the moment we got your message. The city's citizens are enjoying themselves like it's any other day. Do you not see this as a crisis? Akima would be in constant turmoil if we were to raise the alert each time danger befell us.
silently eliminating threats and sparing them from living under the... I don't see things that way. But now's not the time for arguments. The Blade of Fury has its aim trained on Kefali's heart. We need to stop the Mad Titan or the entirety of the Holy City could be reduced to ash. But Nikedor has crafted an indestructible body for himself. One that can't be entirely destroyed. Mighty is buying us time. You're willing yourself to stay calm, Finan. That's commendable progress. Castrum Kremnos has been shrouded in the fog far too long, leaving us unable to discover the mystery behind Nikedor's undying body. We can only hope to learn the truth from one Titan. You mean... Lord Finan, I will join you in the audience with Orynyx. Let's hope they can restore the visions of the past and reveal the truth behind Nikedor's defiance of death. You have no clue either, Miss Casterus? Strife and death used to be inseparable. Nikedor valued honor in their glory days, so they would never have betrayed their allies back then. But their pact was broken when Nikedor descended into madness. From what we know so far, and the pursuit of an immortal body, Nikedor betrayed... There's one other thing. We found a slate in Kremnos that mentioned an infiltration. Don't worry about that. Treeby and I will do our best to protect the people of our holy city. Focus on getting to Orynyx and using whatever means possible to learn the Mad Titan's secrets. Treeby is waiting for you outside the city. Go with her to the Abyss. I will pray to Kefali that you will find success. ก็คือไม่จบเราไปโดนตัวกับเยทิปก็คือจะต้องไปทางไหนอ๋อไปทางนี้ได้โอเค Don't forget to let your friends in on the action. Feeling lucky. Feeling lucky. Treeby, we're ready to set off. Okay, we've been updated on what has happened. Let us send you into the Abyss this time. Are you sure? The 2 trips to and from Castrum Kremnos have completely drained Trian. She'll need some time to recover. We can handle this, Snowy. This is as much for Dee as it is for everyone else. High Priest Treeby, do you have any suggestions on how we can get Orynyx to respond to us later? Sorry. We wish we could help, Cass, but Orynyx has never been a Titan to chat or interact with humans. I suppose. We'll have to It's one thing to use their powers and another to be aligned with us in war. If that Titan refuses to be on our side, we'll have to resort to a fight. Orynyx isn't an evil Titan at heart. Let us hope things won't reach that point. Time is of the essence, everyone. We should get going. นี่คือเข้าห้องลุกแล้วนะคะ This is it.
The Century Gate can only take you this far. Although the Temple of the Three Fates has been abandoned for a long time, We understand. we have to go back to Akama to help Aglaya. Snowy and Cass, we trust that you know how to summon us when you're done. Here, keep this with you. This token is proof of a Yanis priest. Hold it up to the Gate of Infinity. Take care, alright? May carefully light your path forward. Important decisions will be waiting for us every step of the way. What we're about to do will not only determine Mighty's fate, but also that of every single resident in Akama. The Temple of the Three Fates is behind the Gate of May everything go well for us. It is. The world seems to have plummeted to its end in the blink of an eye. I believe that was the Titan speaking. I believe it was Orynyx. I have to listen closely to what they are saying. Devious and repulsive humans. Are you here to Miss Casteris can understand the Titan's words. That's exactly why we need her on this trip. Cease your efforts, and let yourself be swallowed by the confusion of time and space. Orynyx is turning us away. It seems like we've hit a... Could the Titan have created this? We'll overcome any obstacle. No matter what they throw. Treeby gave us a demonstration when we had to... Curse you mortals. Curse your pride and your merciless ways. Orynyx is saying something again. Who are you to command me? Does your inhumanity know no end? Are we actually forcing the Titan? We can't afford to stop him. Perhaps. There. Look, an inverse time dimension is Let's summon another miracle. Great. Should be smooth sailing from here. The Gate of Infinity. It represents the divine power. The Titan has long fallen and surrendered. Brute force isn't the only option. Some Titans can also be vanquished, but that doesn't mean Treeby isn't powerful enough. She's one of Amphorius' most revered heroes. Let's go. With Treeby's token, we should be able to go straight in... Perhaps there's more than one right answer. Please. This temple has been forsaken for so long that we have no way of telling what dangers await us behind this gate. Venture no closer. Keep out.
You won't find anything you desire here, save for despair and demise. Is that you, Oryx? Forgive me, but if you refuse to help us, then despair and demise will be all that's left on this world. School. You are not welcome here. You have no right. You'll never pass my challenge. A challenge? Great. At least they're willing to speak. Push onward, my friends. But what? This place isn't as I knew it.จะจบกี่โมงเนี่ย The scales of justice. It's my first time seeing. Talantin, the second of the three titans of fate. They were said to have Talantin surrendered their core flame, though the Chrysos heir taking over their legacy is... At least the laws that govern our world are still in. There's no... Leave. Stay away from my sister's property. There are also people who describe the three titans of fates to be siblings. Neither of these are paths we can take. The Tome of Miracles. Hurts. It hurts. Does performing a miracle really subject? No, you cannot. The scales are as much an entrance as they are a challenge. The scales? I believe so. Are you alright, Miss Castret? I'm fine. It's just... I can feel... Being able to understand the Titan's words is as much an affliction as it is a gift. Let's get this over and done with. There's an abandoned hand of Zagreus here. Let's use it. Stream forth the gleam of old blades. What do you mean, Mr. Dunhong? Ornix, based on my understanding, isn't the kind... Does this mean we passed the challenge? Ornyx, we completed your challenge. Can you let us... No. Unsatisfactory. You cannot pass. Another challenge must deter the mortals. Are they just stalling for time? We don't have the time for games. Weights in the left weighing pan represent the fate of Amphorius. Find something that weighs more and place it in the right pan. Find something that has more weight. They seem somewhat fickle, much like... Something that has more weight than the fate of the world. Obtuse. They really know how to get... Look, behind that gate. Isn't that the exact same type of weight? If we can use it to balance the scales and add more weight to the...
กูจะไปยังไงล่ะวิธีคือไปข้างล่างเอาไปข้างล่าง Stream forth the gleam of old blades. Perhaps the miracle orbs can illuminate the way forward. Stream forth the gleam of old blades. There, a prophecy tablet. It could be the key to unlocking the way. Everything's going well. There are also stone platforms for the Hand of Zep. ง่วงนอนแล้วอ่ะกระเทยช่วงนี้กระเทยนอนไวขึ้นอ่ะเพราะมันแบบหลับเลย It worked! Now the scales have once again been balanced. Futile attempts. Give up. We've played along with you for long enough. It's time. Let's go and complete their challenge. Find something that has more weight than the... You think that you've won? Aaron. We just have to make the weighing pan on. Let's think about it. Come down. Seems like this. It didn't even move an inch. I've held his flaming lamp. Ornix is... Mister? Are you feeling all right? It seems like we can't rely on brute force to clear this challenge. What did they say, Castris? Ornix is frustrated because we're treating their challenge like a game. Something that has more weight than the fate of the... No, Lord, there must be some other way. A more comprehensive way.อะไรไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นอยู่และของโลกใบนี้การเป็นที่ของเรายังมีของราคาที่สำคัญยิ่งกว่าอยู่อย่างหนึ่งนะครับบนโลกแห่งนี้และเรื่องราวจักรวาลนั่นก็คือเพื่อนพ้องที่ร่วมเดินทางกับพวกเราจนถึงตอนนี้ยังไงล่ะ
That was an unexpected solution. Thankfully, we had you two here with us. I think that even Orynyx himself is surprised that we managed to clear the challenge. At least they kept their promise and opened the path for an audience.ไปยืดมาทำไมวะเนี่ยเร็วฉันอยากนอนแล้วThis? Maybe people who have led wonderful lives would enjoy some. Orynyx! Leave. Leave. Not every Titan is as violent as Nikador. I have crossed the myriad passages and been judged by it has deemed me innocent and granted me fruits. O mighty Orynyx, the madness of Nikador is pushing Amphorius toward the end times. They have abandoned their honor, replicating themselves through crazed means, and are fully intending to destroy the Skyfather. Please, reveal to us the past that has been shrouded in fog. Chrysos heirs. Heroes that uphold rage, cruelty, and darkness. Pursuing the cursed prophecy. You've treated mankind as prey. In the name of deliverance, you would seize my core flame and leave me to suffer in endless isolation. Leave. Just leave. Even if the world will be destroyed as a result, I will not help the group of... I see. God Slayers asking their prey for assistance is a hypocritical act indeed. Then I can only apologize, as we're running out of time. If we're unable to positively conclude our negotiations... Phainon. Castorus, our hesitation is just cruelty to Mighty. How many lives must he have lost already? My apologies, Orynyx. Wait. Oh God. Orynyx's reaction is a little strange. Titan, what are you muttering about? I can't make it out clearly. Mother. Mother. Mister, could you please step forward? Orynyx seems to be calling out for you. Mother? Mother. What exactly is going on? Is that you? Is that you? Mother encountered you. She misses you. Follow me. Please follow me. I see you.
ผู้นั้นก็ปรารถนามองเห็นท่านเช่นกันพวกเราอยากมองเห็นทุกอย่างของท่าน I don't ฉันก็ understand ไม่เข้าใจ either. เหมือนกันแต่นี่หมายความว่าออรินิกยินดีสร้างสัมพันธ์กับเราแล้วก็อาจคุ้มค่าที่จะรอก็ได้ Maybe it'll be Mister. Please คุณผู้บุกเบิก consider โปรดพิ carefully. จารณาอย่างรอบคอบนะ Come with me. ตามข้ามาเถิด Follow โปรด me ตามข้า and มาและบอก join ดู me อดีตของ as we ท่าน look ไปพร้อมกัน far into your past. เฮ้ยงั้นเหรอเธอจะพาฉันไปไหนได้ฉันไปไหนพาได้ไปเธออยากลองดูความทรงจำของฉันกันเหรอความทรงจำบอกได้ดูอยากรู้อนาคตอดีตโลกรู้ความลับนี่คือรถไฟอันนี้ค่าเลยได้ปะThree of a kind, two pair, ace. It's just a passphrase from the past. What's up? Oh, anyway, online? What's wrong? Guided by the script, we've assembled here to temporarily... I don't care about it. I'll give you one... Slowly ดาวสวรรค์ท่านกำลังมองดูอยู่หรือเปล่าดอกอะไรวะเนี่ย
ที่อยากปิดวักอยู่กันนะคุณได้ผ่านมาแล้วเหรอ You're finally here. The script says, leave no survivors. Let's dance. Let's dance. อันนี้คือให้คุณเล่นตัวอะไรบ้างเนี่ย Why do I have to be the standby support again? So boring. Hack successful. Condition recovered. Blaming me for cheating? Ban my account if you dare. Initiate cleanup. Like fun till everything burns to ashes! Sets the seas ablaze! Your end approaches. Relax. Firefly fight to live! Mimi! It's all about that adrenaline rush. Good times. Time to say bye. Boom. May as well kill them all. Say bye to breathing. Good times. Time to say bye. Boom. This is more than about sets the seas ablaze! May as well kill them all. Stand still. I will dispatch you. It's time to clean up. Take this, system crash. Paradise, savor it for me. Savor it. You're unworthy. Failed to send you. I will fight to live! Mem. บอกรักใครไปได้ก็เลือกทั้งสองไปเลยสิคะ
ไม่ได้อะนักพากย์ขายเต็มเลยอีดอกงงมากเป็นดิสพอยมากเลยอ่ะแผ่นหน้าฉันว่าฉันต้องกลับไปเล่นญี่ปุ่นแล้วล่ะไปลองที่หลังอีกดอก Such a unique animal. Well, I think it's an animal. I've never seen anything. Oh, what a cute little creature. Is it a gift from Ornyx? Fooly. What's that? Ah, a god from the worlds beyond the sky. A miracle that is hard to see with the naked eye, right? To earn the gaze of an eon, does that... You can understand what they're saying. Collect the memories and recreate the past. How can we do that? We don't... Ornyx, have you fallen into slumber? I don't know who the mother that you're referring to is, but thank you for all your hard work. If Titans can dream, may your dream be a sweet one. Thank goodness we no longer have to ride the Dromus into the city. No need for formalities at a time like this. I trust you have found... Simply put, Ornyx refused to help us uncover the past of Castrum Kremnos. But for some reason, they showed interest toward this person. They, through some unknown means, gifted him this pet. Me? Mem. According to Dan Hung, this creature is related to a god from beyond the sky. A god from beyond the... Treeby, let's split up here. I'll make my way to Kremnos immediately to lend my support to Mighty. As for the mission of finding out Nikador's weakness, can I leave it to you? Don't worry about me. Survive Mighty and I will be waiting for you on the battlefield. Thank you. Then, this is where we part ways. Dan Hung and I will head to Castrum Kremnos immediately, while you work on uncovering the secret behind the barbaric god's indestructible body. As for Miss Castorus... I'll stay with him to ensure his safety. I'll leave it to you. Treeby. Of course. Just leave the sentry gate to us. We're the only ones left. Mem. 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 โอ้ว่าอีดอกอ๋อเขาแจกหลายคนฟรีกูก็ดอยอยู่ว่าเนี่ยกูก็ไม่มีหลายคนผ่านความทรงจำเพราะเปิดมาก็ได้แต่อีเมกับพูน
แม้ว่าอันนี้จะใส่ไม่ค่อยได้ แต่ก็ได้ก็ใส่ไปก่อนละกันจบนี่คือเดี๋ยวกูต้องอัพเพิ่มด้วยถูกไหมเอาเป็นว่าทุกคนนะคะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวให้ก็เดินไปนอนไปพักไปอะไรก่อนแล้วก็แบบไลน์หน้าน่าจะพรุ่งนี้นะคะก็เจอกันใหม่ไลน์หน้าเนาะเดี๋ยวจะสานต่อให้จบวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนหอมปากหอมคอเนาะ4 ชั่วโมงครึ่งได้บ้างเอาไว้เจอกันใหม่ไลน์หน้านะคะสวัสดีทุกคนค่ะ